Tutakubali wenye mavazi ya harusi, tuwaheri tukimuridhisha Bwana ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kutakuwako na utengo, watalia waliomwasi, cha kutisha kitambo kile Kristo ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Mfalme utupe neema, sisi tunapokungojea, tusiogope kukuona ujapo Bwana. When the king comes in, brother, when the king comes in, how will it fare with you and me when the king comes in? When the king comes in, brother, when the king comes in, how will it fare with you and me when the king comes in? Amen. Nyamongo's family. Toka number 35. Nyamongo's family. Nimekombolewa na Yesu. Totere. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, Kombolewa mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha za kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombo Kombolewa na kombolewa na damu kombolewa Bari barangeriwu onye mbaye togo rangire banga Nyamongo's family Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha Katika torati yake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombo kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa mimi mwana wake kweli. 162 ekegusii toganyete Rebecca acha so. 162 toganyete Rebecca. Gochande omosaraba inche omworo omouko natigire benseye tunyane omosaraba Nawanchira nawanchira ye Yesu eng'ondi Eng'ondi ya Kalwari Kalwari nakunamira sore onkonye omotoria Tobalibaga. Matuko mwanya wanto abekire ko bamake aichire nemechando yokumya nigo akororekana unawosicha kwesicha naende kerokyo yasira bwango matuko amwanya wanto abekire ko bamake aichire nemechando yokumya nigo akororekana unegesicha kwesicha naende kerokyo yasira bwango bare moyo mbamanyete omoelio wikabakwe korende abakule mbamanyeti tosaba monene tata atokole elio tumanye mobaro wamatuko toramenye bare moyo mbamanyete omoelio ikabakwe korende abakule mbamanyeti tosaba omonene tata atokole elio tumanye mobaro wamatuko toramenye monene kero agocha nabatinye amaliga barerire uimbago kekeima bairiria teaririri bagoteba omogambi Yeso nere oyo iga twaganyete atotorie monene kero agocha nabatinye amaliga barerire uimbago kekeima bairiria teaririri bagoteba omogambi Yeso nere oyo iga twaganyete atotorie somoche otata makweli takobanonya somoche otata makweli takobanonya. Amen. Mbuya mono ekiagera na ekanisa ime tore, Nyasaye tiga atokonye, nyosia tu pole, na abanakwaya, na Pastor George. Inche mara kwana namanyete ring'ana rikuru ase obokoreri bwaye district yao, omochiri oyio okare gonkwania, ogontebia mambia mbase kogenda ekero twaikoria togende gokoa Pastor pole, Pastor orori. Na inche natanga tiri gokora seito ase eng'encho namenyete aiga, na inche ninde na efamiri ya Nyamongo riria agokora welding Keumbu, ngaki eria nenkoro sana twamenyete aa naria Pastor are kobeka ekabutura, rero nere ong'e abete na etai. Hallelujah! Togakora obokoreri twamenyete mwa Duke maate aria, tokarua tokarua mwa Duke, togacha tokamenya aa ewiki ibere iga, togakora ande rogoro aria iga, omoerio ekanisa nigo ire ase aya. Bwana asifiwe! Yaliyopita si ndwele tuganga yaja, na Mungu anaporejea hakuna majo hakuna machozi, ni furaha. Mbuya mono. Samuel Omari gakorwa Birongo District, kanisa igoro ria Nyantune. Mbinguni makao Yesu alienda kuandaa mahali palipo watu na wanyama watulivu, milango yote ya lulu hatutatoa chozi tena. Tazama nikimuona Yesu akiita washindi. Mbinguni makao Yesu alienda kuandaa mahali palipo watu na wanyama watulivu, milango yote ya lulu hatutatoa chozi tena. Tazama nikimuona Yesu akiita washindi. Heri twaisikia sauti ya Yesu ikiita, ingieni watu wangu, je, nitakuweko pale. Tuendelee na nyimbo zetu namba 119 Kiswahili. Yesu anasema. Tukimaliza stanza ya kwanza na chorus, Live Wago Youth wakuja kwa wimbo. Tuanze. Yesu Yesu anasema wewe huna nguvu kesha Yesu anasema tuimbe. Yesu anasema Tuwape nafasi. Bwana ndiye mchungaji wangu mimi, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uniosha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mautini, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mautini, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwako milele, maana wewe ni Mungu mwenye upendo kwangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwako milele, maana wewe ni Mungu mwenye upendo kwangu. Bwana ndiye mchungaji wangu mimi, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uniosha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mautini, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mautini, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mautini, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Naki tokobairaneri number 157 ekegusi tokoenda stanza 2 women ministry nyosia tu bacha sogotera number 157 yeso monena gateba tuimbe yeso monena gateba randiogo abantu bonsi bamanye yeso isire gocha bonchani bori bwa kare Montoyo mera kagacha samara bamaya omwago gacho motindi okayo iyeria bwanchani bori bwa kare bwanchani bwa kare yeso. bweka oyonde erakagacha egetare igoro bwanchani bori bwa kare bwanchani bwa kare yeso bweka totigere abo Tigango toigwana nake iga taigo batebi nyumba chia obochenu natangasa kare lakini okorora naende ntotwomana tore abagaka bakoenda rogoro aria bagenda ase etangi eria ere igoro moino noo nyumba chia obochenu chire abaga abang'ina na abana abanyaroka mogosoa nse abuga mwa pastor abwo ase omorango oyo obekire eneti kwarusia echabi gwasoa ime nyomba nere abwo moino alafu ebinto mbire bisimekire abuga morore abana komoko bakogenda abana mbasari komoranche. Tokobairaneria. Huo ndio wimbo ambao mama yetu Dhabita alikuwa anapenda sana kuimba mle kanisani. Gutokogenda no gotera kori namba 157 fourth stanza na ya tano. Youths bacha sogotera nyusia tu. Bonyansi bonsi naboye bonyansi bosire bonyansi tuimbe bonyansi bonsi naboye bonyansi bosire emete yenaritigare bwanchani bori bwakare bwanchani bwakare yesu bweka toagacha soboroso buyanere. Mochomuya Zayoni no moche babachenu Tomenyeo tobe no mogoke monge mono Yesu tatangiraria Zayoni Yesu tatangiraria Zayoni Abaramenyo mocho Zayoni Mbarya babegete yangandabu Yesu nerora bomo basobo Botukomboko baona ende Botukomboko baona ende Mocho muya Zayoni no moche babachenu Tomenyeo tobe no mogoko monge mono Yesu tatangiraria Zayoni Yesu tatangiraria Zayoni. Tukienda stanza 3, Twins Choir. Nkarigererio mocho Zayoni kabanokogania nsoaroro Yesu mbatokoboko nyimoke erio nsoe omocho Zayoni erio nsoe omocho Zayoni mocho muya Zayoni no moche babachenu tomenyeo tobe no mogoko monge mono Yesu tatangiraria Zayoni Yesu tatangiraria Zayoni Yesu mbwate kobokonso mocho Zayoni nyimokinche ngikaransa sokoboko kwao Yesu tatangiraria Zayoni Yesu tatangiraria Zayoni. Bakogonyo setu request. chikoro bakoboka mambia mambia ukagobisiba gocha batina na chipara igayira batumi basatati goborebi dendachia mate chaino basatati goborebi dendachia mate chaino. Makundile chimioro charatiro busoku marosa igechisebi watigide cha Nyasaye abakungwa banyabyeni yategenda se Nyasaye biruse Facebook obileta se Nyasaye mwamwe biro mutongi urya mubatungeti mwamwe biro mutongi urya mubatungeti. Abana batandekile nyina nahise bagutinda batakwatendagera bakoa abana babo baonya kirigenzo omoeyoye bakwa batiga tintakana kitaba cy'umurindi abakungu n'abasaca umwacanira abana baino abakungu n'abasaca umwacanira abana baino. Happy Sabbath. Korango koboko ya konye kondoche. Happy Sabbath. Mbuya muri mwensi. Ritangazo mbwate erimo. Etokare gwonchokana busia mono, busia bwe kamera. Yongo tekonya kogweta, totie gwonchokana na twetera aria. Erinde kere bakobwata chibicha echi nari chikororokana buya. Mateso mengi tunayopambana pambana nayo, kweli yatakoma. Tufikapo kule juu mbinguni kwake Mwokozi. Mbinguni, mbinguni kwake Bwana juu ni raha tele. Hakutakuwa na kilio, furaha tele. Mateso mengi tunayopambana pambana nayo, kweli yatakoma. Tufikapo kule juu mbinguni kwake Mwokozi. Tiga tusabe tukore kipindi kia matera. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu ishe mahali pa juu mbinguni, Yesu Kristo uliyeketi katika kiti cha enzi, maelfu ya malaika wanaokuabudu usiku na mchana, wakiwemo viumbe wane na wazee 24 wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba, kwa hakika u mtakatifu, siku yako ya Sabato tumekusanyika Baba kwa huku kwa mtumishi wako Dhabita ambaye Baba amekwisha lala. Yesu Kristo, tuombe ukazidi kufariji familia, wape tumaini Baba kuzidi kaburi, ya kwamba Baba watapatana na mpendwa wao utakaporejea kwa mara ya pili. Yesu Kristo, wakati huu wa huduma tuomba malaika wako watakatifu Baba wakaweze shuka, wakaweze kita kambi hapa, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu, ili wa Baba watoto wako wakaweze kupata neno lako. Zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu akazidi kutawala katika kila mmoja wetu, mibaraka yako mitakatifu ikaweze miminika katika kila mmoja wetu. Ndilo ombi letu kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. Asubuhi njema. Nawasalimu asubuhi njema. Nyakati hizi ni mwema ambao tumeshukuru kwa ajili ya Mungu ametuwezesha kufika hapa kila mmoja. Na ndio sababu nachukua nafasi hii kwa kila mmoja ambaye amemiminika hapa kwa ajili ya maombi katika siku ya leo ya Sabato. Ni kwamba nimewakaribisha nyote, na mimi mwenye nawakaribisha nyote ni Elder wa Nyosia tu Moses Chinega. Na ni kwamba nyakati tunapozidi kuwa hapa, tunaomba Mungu azidi kutumiminia sa nyakati nzuri, ili tukizidi kuomba apate kubarikiwa. Na nachukua nafasi hii na kwa kumpea nafasi Pastor Miyenda ili achukue nafasi ya kuandaa wageni ambao walipo katika mkutano huu pamoja na wenzetu walioko hapa mbele. Pastor Miyenda, karibu. Praise God Church. Tunasifu Mungu kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa wakati wote msifu Bwana. Na in every occasion inasema, Biblia inasema kwamba tutoe shukurani. Tutoe shukurani. Kada Thessaloniki elitangani isano 18 goteba ng'asi chingaki chionsi pi tore ringa Nyasaye mbuya mono. Kebunge kio togokerusia ase New Testament. Igo nkwenene tore Nyasaye ng'a mbuya mono. Because otoire ribaga, we are here to be with this family. Engaki eye iga obwate obokendu no bwoba as a church. The church in Nyosia has lost a member, and also as a conference we have lost a member. Bono no tore iga for worship na nalegocha koira ribaga eri iga to bring abarandi bari bare iga iga bachire koleta pole. And don't say somebody if you can come forward. Joanne's spouse and even Shabades. Tunashukuru Mungu tigamng'e Pastor eh, oito Nyatike ribaga eri iga eh, atokwani and eh, omoerio will also get Pastor Melen chigocha ang'e iga iga. I'm happy to see that you are strong and you can get out. Eh, bwana tiga tuchake kurwa. Wapendwa katika Kristo na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Tunasema pole kwa familia ya Nyamongo kwa kupoteza mama mpendwa. Mungu atajaza nafasi ambayo imeachwa na mama. Mungu awafariji. Ninaitwa Pastor Zablon Nyaberi Turungi. Kwetu ni Kiamo kama Friends, lakini Nyatike ndio ninahudumu. Wana wa Mungu na wasalimu, happy Sabbath. Happy day. Pastor Melen Baka, mchungaji wa Nyamataro District, na kule ambako Pastor George anahudumu ndiko kwetu nimezaliwa. Na mimi naomba kusema pole kwa familia hii, kwa mzee pastor na wenzenu wote. Bwana Mungu aweze kuwafariji, aweze kuwatia nguvu na kanisa lote kwa ujumla, na tuwe na lile tumaini ya kwamba hivi karibuni Yesu anakuja, tupate nafasi zote na waliolala kujumuika kwenye ufalme wa milele. Bwana atubariki. Eh, abana b'omonene Yesu Kristo oyo otwanchete ase obobui bwa erieta erio nabakwanire ng'a mbuya more. Inche igo nkorokwa Job Nyanteng'a Obara, omopastor ino ase ekanisa yaito ya SDA, naende omogisangi ase obokoreri with the Pastor George, omopastor oito igare. Nachire na inche na efamily yane kujiwakilisha ase eng'encho ogoteba eng'ora enene ase oyo ominto Pastor George na abamwabo bonsi buna bakunire. It has been unfortunate for me tindaika igaa korwa amang'ana aya abete, iga abete nkare chikambi Mombasa, and when I came back amatanga ande agasoa gati aburukaine mpaka yabairi, lakini rero aye mogacha oche mokane nere oteba ng'aki morete abere naye bono afford bono 2 minutes abere agwo. Kwa hivyo nashukuru sana kwaya zetu ambao tumehusika. Nashukuru kwaya za vijana nimeona hapa tumehusika. E, tuna wapongeza na kuomba ya kwamba mogenderere iga ase obokoreri obo iga ase eng'encho okuhimiza wengine rituko riabo ria obokong'u na obokendu. Tunapoimba hivi emioyo yaitu igosasoka yagera nonye naria ase amariga arenge omogoko kora gento ki ororekana. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Nitaruhusu mke wangu aweze kuwasalimia pia. Bwana ni mwema siku zote. Pia kwa njia ya kipekee tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha tumefika katika hii familia na hasa kuwafariji wenzetu. Nasi kama kikundi cha Shepherdess tuliona hatuwezi muacha Jacqueline akiwa peke yake. Tunakuja kukupa moyo na kukupa tumaini kwamba mama hata kama amelala, tuna ile tumaini ambalo linazidi kaburi kwamba asubuhi moja njema tutaweza kukutana na wapendwa wetu ambao wametuacha. Hebu Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Doris Obara, mke wa mchungaji, na tunashirikiana katika huduma. Asante. Titorina obomenyo omotieto riaiga tatoemiwa sekaneye toganyomo tieogocha. Baria batarenge last Sabbath, nkorokwa Grace Nyangori, Pastor Elijah Onyancha. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Melen, Pastor Steve Ongige. Bwakire buya abana ba Nyasaye, inche Wilkista Ogora, efamiri nare kobaremi, chochi amo na omong'ina amo na abamino, Nyasaye abaremi, riria ngwacha gotoremia, naye bono rema, etokoremania intwe ase intwe. Inche Wilkista Ogora, Pastor Ogora. Abana b'eroti ya igoro nkobakwania mbuya more mwensi. Miss Pastor Onchere Kiamokama District, ase amareta ngorokwa Gladys Moraa Nyachae. Moseseniwe family ya Nyamongo, Nyasae abagate amatuko onsi. Pastor Tom utaniruhusu kidogo. Huyu PK amezoea tu kuongea hivyo. Sasa ile inyoirega bakwana bakura bantiga. Wacha na yeye atusalimie. Happy Sabbath. Happy day. My name is Samuel. Be blessed. Thank you. Bono togochia goaka omogena gwa kwarure ororo. Ase eng'encho twachicha eh, primarily because of uh, Pastor George Nyamongo eh, tagete komoreta aa egere momomanye naende eh, toretere abanto ba efamily yabo nka naro mobamanye ekero tokonya goserve twamanya mbarabwo togoserve mbuya mono Pastor Ondera. Mbuya mono sana Pastor. Wanaopendwa na Kristo, Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe tena. Ningependa kuchukua nafasi hii ili nipate kuwakaribisha katika poma ya mzee Joseph Nyamongo, mjisikie muko miguuni pake Yesu. Kwa hivyo feel welcome katika poma hili mnapoomboleza pamoja nasi. Sitaki kuchukua muda. Ningependa kuwafahamisha ya kwamba tunasherehekea maisha ya mama ambayo tunaita Shujaa, Mama Tabitha Bonareri. Kwa hivyo naomba ile familia yake yote mucha hapa mbele ili niwatambulishe. Chobano bwangu. Efamily yomoga yomongi yomogaka Joseph Nyamongo no mongi no Raire Tabitha Bonareri nchubwangu. Nchubwangu kamuranje chinsa chiachire chinsa chine choborandia. Muna mwaigwa nche Pastor George Nyamongo, Pastor George Nyamongo nigo ndo morandia ali igare. Ntamaite na bantu mbare barure igare. Naroro morayone nara oyo gonkonya naomba usimame tu araborangeria abantu baigaronya bara basaluti. Mbuya mono ase riba pastor, abana ba Nyasaye bonsi nabakwane mbuya more iga, iga reka yerete nene, iga rete nene, abaria buna bono niroche omorisia Reuben na etimu ya ya Ribwago, youths mbuya mono ase ogocha, na abande mwachire mbuya mono sana, notore koba na omong'ina one, omorisia mbuya mono sana twensi, twatebire pole, ntosireti omorisia ase edistrict, omanyete na pastor taraika otaramanya, omorisia oito nasira, nere gati yaye ekero pastor asiretie mama omwabo. Igo bono etimu ende noyo yagenda, na omorisia naende nasireti tata omwabo. So ase edistrict naintwe ntobwate amakong'u naki ekigera twacha bake togwakirise korwa igare ase pastor oito agokora egasi. Thank you Pastor Siribaga. Mbuya mono ase ogocha, ntanga ndore abanto barwe gekomu, onye baraa, nonye narwe nkamanya koenda gochia aria igare. Wapo? Wapo, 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 wapo? Aha. Watesa kucha mchana. Sawa, karibuni sana. Abachokoro ntaroche bosia. Kwa sababu tukimaliza introduction tutafanyiwa maombi. Bachokoro mnyoka bwango. Bachokoro ni nchu bwango. Kitwarangerie family tunakuja wote. Nchu bwango, nchu bwango, nchu bwango. Kibakonya gocha igo na bantu twatenda Nyasaye abaseni sana. Amasabo mwatoreteire nkeye korwa mama abeire orwarete, abeire aye eng'encho enene sana. Agerire twaremire, bono ntori korera, tunasherekea maisha ya mama. Mbuya mono sana. Nkaito mwensi baikire, ntagete ndete omwana ominto our first born, omwana ominto erinde arete efamiri eye iga, Nyandusi. Inche omanyie abanchwa ba Nyasaye bachira, omanyie efamiri yaito. Karibu. Na inche ase erieta ri'Omonene, abake na abake na abanene nkobakwane mbuya more mwensi. Na inche tiga ng'inanerie ribaga eri kobaakera mbuya mono ase ogotoika ang'e mwatoikire korwa mama agasirete mpaka bono torigeretie koika ensinyo ya okomobeka inse ye riraba. Iga nkobaakera mbuya mono abaamate, chikanisa, abasani, abanto bonsi babekire okoboko gocha ase efamiri eye ase ogokonya kobanga amatanga a mama. Bono nigo naborigwe komanyia efamiri, momanye ng'a mbarabwo mwachire aa. Joseph Nyamongo abwate nane, abana abwo nane, tore abamura batato na abaiseke batano. Ase omotangi oito na omoiseke, okorokwa Beatrice Nyamongo. Asuke motwe, inchuo ang'o na efamiri yao motwa, Nathan. Baria bachera abana ba Betty, wakuche wote. Aba nabwo orobo oroboro rwa Beatrice Nyamongo, omogaka oye nara, tiga amoe abakuani. Abanchwa ba Kristo bwakire mbuya more? Rikuba nindiete, inche ase amarieta nkorokwa Kibagendi oyo ogekonde korwa Taracha, Beatrice inche mobwate, omochokoro nara Nathani, omwana are iga iga Lydia, nabarabwo tiga bakwanie. Mbuya mono. Ase eng'encho gaki chinsa chiaerire, tintageti bakwane kera oyomo, tiga bakore iga mobaroche. Buya bono. Abwo nabwo erobeiro rwa Beatrice. Omwana tokobwatia, na omwana Karen Ogero, tiga asuke motwe na orobeiro rwaye. Abwo, banga iga ekamera babwate. Abwo nabwo abana ba Karen Ogero. Tiga basaluti iga, ase eng'encho ye chinsa mbacha bakwane ekero chinsa chirache chibe. Mbuya mono. Omwana o gatato, ninche, Wycliffe Nyandusi Nyamongo. Oroboro rwane tiga rwebanga aa, ekero abasaluti. Abana mbwate na abange, abange bare, lakini rende mbagocha gokwana bonsi, rituko rigocha gotoka chinsa chire, mbacha mobamanye naende bakwane moigwe naki bagokwana. Nabwo abwo tiga bakore iga. Aya bono, omwana o kane Rutu, momanyi. Rutu nere oywo, oyo macho ine, alafu oroboro rwaye narwo oru. Nabarabwo tiga babakorera iga, mbuya mono, mbacha bakwane. Omwana o gatano, nere oywo okorokwa ng'a Pastor George, nere tiga asuke motwe na oroboro rwaye, nabwo abwo, nabarabwo tiga basaluti, mbacha bakwane ekero ribaga riro. Mbuya mono. Oyo o sita, nere oyio tari gokwana gaki rende Nyasaye namoete oborwaire lakini rende mbuya are no are, nabo arereti buya. Mbuya mono. Oyo o saba, maeti ng'a robe orwaye ndware aroro onde narore abwo. Mwana taiyo mbaiyo okoro ng'a basokire kidogo, sawa. Bagocha ntoba barete mobarore. Okay. Ntobwate omoiseke ominto igaa, ere nisuka gocha, konya ngocha komoeba tware, oyo na ecousin yaito, naa twakinete nere igaa, baba nabange oyo ominto, nabange akobwati Mariamu, ere tiga abakwanie monwe omo. Inche nabakwanie mbuya more. Inche ekero abaibori bane basirete, omong'ina Tabitha na omogaka Nyamongo, nabwo babete abaibori bane. Inche ndatebe ng'a bankoreire amaya amange, nakorete enyangi nabwo bansogeti korwa mwabo iga iga, naende bankoreire amaya amange. Gaki tiga Nyasaye abeke mama ase agaya, na abaminto, nkobaremia, monyare koba mokorema, okoera ense nabo ere. Mbuya mono. Oyio nere oyio, bono oyio twatigaire totigaretie omokogoti, Sylvia Gesare, noare ngai Frank, Frank nare abwo ore? Orosire okora ng'a asoka kidogo, oyo bono nere omokogoti oito, bono nabwo abwo nabarabwo tiga basaruti, oroboro rwaye narwo oro. Mbuya mono gaki, totagete tosari chinsa tiga okorandi gochochake. Alo alo, oyo nebire omuse, ah wa, amang'ana amakong'u. Timbwati Int- timbwati mange, abanto mbwate abange, inche timanyeti ase abande bakoebisa gochia timanyeti. Abanto mbwate esaidi ya emerongo etato, abande abagakare bataetwe ribaga korwa korwa chigasi, abande bagakaniwa eserekari ekabakania yaya gento eki ntogokora ki, abande bakare chikosi. Mbuya mono abanto baminto, Nyasaye mwachire buya, gaki mambia mombwatesie, mbuya mono, pastor mbuya mono. Mbuya mono sana, eyio nere efamiri ya Joseph Nyamongo amo nomong'ina oraire Tabitha Bonareri. Mbuya mono, Mungu awabariki, naende mbuya mono ase ogocha. Pastor. Tunashukuru ase eng'encho y'okomanya eamate eye yatoreta iga iga, nere eye iga buna twayerorire. Bono eh, tiga ndete Pastor Stephen Ongige, oyo tore nere iga iga bosio, abakwani. Abana ba Nyasae abachire ase engencho y'ogosasima na koremia enka eye, nabakwanirie mwensi ase erieta ria Tata mbuya more? Omong'ina nare otenene ao oteba ng'a amerenie akorokwa, ase engencho atanyara kobwatani buya, tiga atenene ango naende. Mereni tenena ango. Oyio nere Mereni oyo Stephen Ongige. Baba naende akaisa arute iga. Mbuya mono sana. Thank you. Ee, ndete Pastor Hesbon. Aa, nabakwanirie ase erieta ria Yeso mbuya more? Mbuya more naende? Ee, iga twachire ekero totenene ne efamily y'omorandia. Inche goetani George koba omorandia is like a brother na abana bamwabo we have grown together Keumbu igaa. Aba abana aba ba Nyamongo ne chimbori chie etown eye ya Keumbu. Bono noo tokinete amo nabarabwo, igo nimbamanyete bonsi pi, intomanyaine korwa bwana mpaka bono iga igo nache nainche nacha ng'a mbabwatesie erinde toremanie ase eng'encho y'okorara kw'omong'ina. Pastor, omogaka naende omosani one Nyamongo, iga ndabatebi ng'a rema ase Omonene. Mbuya mono. Ee, noyo ogochia gotoranderia rero Pastor Julius Bichang'a, iga akoba salute alafu aganye. Bono tiga ndete omorai oito, our treasurer, Pastor Elijah Onyancha, atokwanie kwa niaba ya office. Mbuya mono Pastor ase ribaga, ase engencho y'ebitambokero bi'obokoreri, igo nkobamanyi ng'a baria babakwane ritang'ani iga bakorokwa frontline, frontline pastors. Na ntobwate departmentals agwo ase tobwate babere iga iga bono, Oyomo nere Pastor Job Obara, mbatato tore. Job Obara, Ntobwate Pastor Stephen Ongige na tenena igo, na oyo ogatoretire iga akorokwa Pastor Tom Kennedy Miyienda, oria iga atenenerete abasae na ebinde, oyo iga atenenerete stewardship na amagenderero ya ekanisa na ebinde, oyo iga atenenerete ministerial nere otarabakwani nkorenga baria konya baeirwe ribaga amo ne chifamiri. Igo ekero okonyora ng'a efamiri yasiririe omonto oyomo, oyoakire ning'o? Pastor Miyienda. Eeh, na ngokoa ribaga obakwanie bono officially. Mbuya more mwensi? Omwanchi one taiyo iga iga agokora agokora emeremo aria eunion, naende kosafiri bare ne division kogenda omokutano mambia Tanzania, bono tanyareti go travel gocha korende otomire engoro yaye gocha, ekero arache airane gocha nario arache ache korora omoshepherdess mwabo mbuya mono. Mbuya mono ekero togendererete iga, omorandi bwe district yaito aa iga buna akominyoka ase aange, naende igo nachete konyora igoro ng'a iga asireti konya abanto sita igoro oyomo namentete bakabasaba. Igo gare na obokong'u obonge akona kominyoka aa na aria, oikire. Inchuo gocha pastor. Pastor Wilter Mbaka. Abanchwa ba Kristo abake na abake amo na abanene, tiga mbakwane mwensi, Mungu ni mwema, God is good and all the time. Eh, tiga ntebe ng'a pole sana abarandi bane ase eng'encho okonyorwa nabo mokumeti ng'a ekenyoro eke omorandi naro obuya nabo twarenge na treasurer igoro, ekero emechando yabete, Naboigo naki kia osokobe nkoru naende naenda visiwani, so far igo mbwate abanto bane basireti nabasirete sita saba ndatebe. Igo omorisia sokobe abamomanyete natimogete igoro. Igo twarusetie omong'ina Tabitha mocheri, the same mocheri, buna togosokia Tabitha, togosoa isokobe, Togokora ayio onsi omosabaro okaba oyomo, togakora igo buna yabete, bono goika nare gobalansi gekora bonsi nabane. Na Anthony nere noe ekanisa ya bomwagie kare, igo chinsa nchike ekero ndagende naende manya koirana. Tiga ntebe ng'a Nyasaye nomuya obaretire my fellow colleagues, pastors, I didn't expect to come late, nyore ng'a mwabeire introduced, lakini Mwensi nimewakaribisha kwa area yangu. Nyasaye tiga abaseni, naboigo Pastor George na efamiri yaino, Nyasaye tiga abae chinguru, bono ntairete ng'a nkoratuguta tore omong'ina Tabitha, lakini ndemereri nabo tokonya go divide igo, in my absentia am there spiritually. God bless you, nabo ngokoa pastor ogenderere korwa abwo na mogaso naende ntobwaterane ase eng'encho ye chiprogram. Bono ase eng'encho gwa introduced tindikobareta, tiga mbariganie na special way mwensi ofisi amo na district pastors feel welcome ase district yane ya Nyosia na Mungu awabariki nyote. Mbuya mono ase ogotoariganibwa naende pole ase ogosiria Abashiriki aba amo nomoshiriki oyo otimogete. Nyanchere abarisi bonsi pi, ase mwabeta mbatebie karibu mbuya mono ase ogotenena amo naintwe chingaki chionsi. Abarai bande bonsi pi bare maiga, abeserekari, abarai ba kera engencho, Omonene bw'obuya abaseseni ase okoba amo naintwe. Chikwaya chiaito chionsi, abashiriki, abasani, abairi, efamiri eye, mbuya mono ase ogotenena nomogaka Nyamongo. Nyanchere omogaka Nyamongo ochiche edaika eyemo iga. Rituko ria igoro ekero twarenge aa iga, mbang'ete ribaga nkwane ekero twaigetie omong'ina kaa iga, ase okorara kw'obotuko koganyera ase agocha kobekwa ankio. Nariete eira ng'aki? Tari ng'a omogaka otabwati ebuku, nabwate. Lakini egento ekiya ndamoe kera amobeke chinguru kera omosani bono ekiagera omosani oye iga araire are ime aria, na ebibilia eye. Aiga noo ogosemeria gwensi koberete. Bono bono nyikeranie eira yane, omogaka Nyamongo omosani oo omoyia. Mbuya mono, Omonene bw'obuya agosesenie. Mbuya mono. Bono karibu. Eh, abande nkona koboria barenge ng'a ongige ere nateba ng'a oyo barenge komo, na inche nimbwate nyangori one, onye mwaigwa akariogi karia gateba ng'a ntori na obomenyo, nakwo akwo naende timbang'aina, na eriogi riagerete nkamonyora. Igo twanyoranete ekwaya, namonyorete ore na ebunda okoira chi ching'ende koonia echiro Sengera. Tore na omosani onde, omosani oyo agaseka ng'a aye ogwasinywa bono gotera? Naki ekio nkomoariganeria kegima abwo ng'a inchuo gochia ogotera ani maaria ebicha yasoire. Igo twaika ekwaya ninche nkomoteria soprano, ng'aki kware gotiga soprano eete ekorigerereti. Nyangori rende gose nabo okororekana tu, eeh, mbuya mono. Bono oyo ogochia korandia tinyeba, omosubati ominto Jack, baba noo ore na abaminto iga abwo, nimbaroche, chochi mokoyone. Moroche nainche ng'a nonye onde omorai bwa ekanisa, nainche ninkande obokong'u mbwate, eh, baba motenene abana baminto abwo iga, na abaibori baito korwa aria, tenena iga, ndaranyora nainche akabaga akwo mbarete buna abana baminto, kamore abwo, moiyo? Eh, bono baba, ng'ai mwaira mama gochia aria, ng'aki bono mwakora ba baba ng'ai bachia gochia baria bande, eba mpaka abachokoro ba omochie oria, nare mbarenge oo, basuka gochia aria tai mang'ana. Bono monene, togwancha ngotebie oto oba tobakwanerie korwa seito? Abana b'Omonene nabakwanirie, mbuya more mwensi? Mbuya mono, buna pastor atebire, Pastor George mokoyo oito, omong'ina iga atwanchete mono, lakini Nyasaye otebire tiga atimoke. Ase igo nabo togosabera efamiri eye iga, Nyasaye abaremie. Ntore na abaminto otatiga abande baturaberia botuko, nyomba baria baraire, abande nabo bakabeire abarasa, igo rende Omonene Nyasaye nare naintwe naende nkobasabera mwensi pi, Nyasaye abasesenie naende abaremie mono egekogera omong'ina nabwate ekeegwa ekenene ase more mwensi. Mbuya mono. Mbuya mono, igo nkona kogora chinsa ase engencho omorandia ochire gochia aria ake, nyanchere mbainyorie egento ekemo bono. Omosecretary bwe econference, na omonyakerogo bwe econference, nonye na ekero motabarochi iga iga, nabo bateneine amo naintwe. Chingaki buna echi ekobetereria twabagana, econference nengare, aye monyoka gochia aria, aye monyoka gochia aria, na aye monyoka gochia aria. Ase engencho eyio kwanyora ng'a twensi ntokobera amo chingaki echimo. Ase igo mokonyanchera nabarabwo mbaretere amaiga abo, Omonene abasesenie. Na inche nabakwanire bono ase erieta ria Yeso mbuya more, tiga ndete oyogokora esadaka, nere omoteneneri bwe chisadaka ase econference, atenene akwane. Ekero atarakwana nare kobaretera omorandi ekiagera tindi koirana, omorandi iga akabeire omonyakerogo bw'econference, nere twakora nere emeremo akaereria oyore oo bono iga, Doctor Julius Bichang'a. Omanyete nomogisangi bw'engencho enene, nomogisangio bw'engencho enene. Iga arenge stewardship, akarwa ororo agacha obonyakerogo, naende bono iga akarendete itierio. Na gochia bosia, aye Omonene nere omanyete. Bono intwe nokonyatiga ng'a Nyasae buna amanyete, nere omanyete. Buna ako agotoa ribaga, twamanya ng'a igoro aa noo tore rimo, naende ense aa noo tore rimo, tokomanya gose ntoche igoro gose togotarera nse abwo totabokie emeremo. Aye Omonene namange. Bono omo omosomba o Nyasae, chingaki chiria chigoika, omorai ore igoro nere Omonene, nere omonyene ring'ana eri akorae. Pastor Ngige. Mbuya mono omorai, Omotongi one bionsi pi nebiao, naye bweka kwabing'ete naye ogosesenia, naye bweka kwabing'ete naye gosesenia. Tigera abwo igo. Ekero ogosoma Yohana entang'ani isato, ogosoma kwaye ikomi na isano emo, nigo egokwana ring'ana rire iga, By this we know love, because he laid down his life for us, and we also ought to lay down our lives for the brethren. Goetera ase eri twamanyire igoro y'obwanchani, ng'a Kristo nigo aruete obogima bwaye ase engencho yaito, na intwe boigo netogwenerete korua amagima aito ase engencho y'abande. Nabo nare gosaba ng'a abadikoni na abadikonesi totenene ase tore. Abadikoni na abadikonesi buna twaroberetigwe, totenene ase tore. Abanyosia, nigo torasangererie esadaka eye mara kabere, eye togosangereria bono, buna togenderete ase ogosasiima iga, ney'ogosasiima. Ero nabo ekogenda buna koreng'ana ere obereiri ase ogosasiima gwaito gwa Seventh Day Adventist. Magega omorandia akarandirie akorire enka eye ase twacha, amache nagendererete konywegwa, na abageni buna bagendererete koba, ntorue Kende kerabakonye ase engencho y'okonyora amache bono magoroba, gotoganyerete koenia omong'ina mambia. Tiga nsabe ase ogosangereria esadaka. Tata Nyasae, bono ntorang'e korwa amagima aito ase engencho y'abande, erinde nabarabwo baikerwe nenchiri eye ya kare na kare, eyatoeire ogosemeria okonene ogoetanetie embeera. Gotogosangereria Omonene, twasabire ng'a Omoika oo Omochenu atokune kera oyomo, torue amagima aito buna gwatochikire. Twasabire goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori. Amen. Tochake omoteri kogototeria ogotera okwo omotongi one. Ee. Ase togoika chingaki chiria chia magega, ntorue enamba y'esimi. Ekero omorandia arandirie akorire, ntorue enamba y'esimi eria twaruete last Sabbath. Eh? Oh, omorai ontebirie ng'a abande mbare bare baragani koyegani bono iga, Pastor George nyeng'ereria ange enamba eria, eria twatumiete last week, last Sabbath. Chipasa, abadikoni, na abadikonesi mbachibwate koboka, nabo tware gosaba buna etaisi ne chisadaka chikoba buya, ekero chibekire ebasa ime nario okomanyekana ng'a ning'o kwarwa naende nereri kwarwa. Please komoranche totumeke omoroberio oyio erinde toikeranie bionsi buna bire. Naende tiga mbae enamba, enamba y'esimi ase baria togochaka gotoma obokonyi gochia ase efamiri ase eng'encho y'amache. Nagokire narorire omogaka onde aria ong'usire esi ong'usire epira ochakire korika enamba. Monene agoseni iga bono ke ma eye nkoruta riko chinse bosa. Iga ere 0721 0721 0721 7816 7816 19 Tiga ng'irore 0721 0721 7816 7816 19 Onde otaigweti nabakoimokereria okoboko igoro naende ng'irore. Omonene atosenie gotogendererete, omoteria atotang'ane ase ogotereria ogotera koria, Omotongi one. Gotogendererete igo, enamba narwa neye esadaka eria togocha gokorera ekero omonyakero ekero omorandia atenenire. Eya bono iga onye gotagete koruera esimi, Ase chidakika nke igo nkobaretera nde eyeture esara yaito ya kegati, ase baria bagotaka gotomera ero, omanye komoeresa ng'a neyaki ng'aki kwayerwa. Nindete enamba later. Asanti. Enamba y'eturesara ase baria bagotoma etaisi yabo na esadaka gochia ekanisa, mong'anchere nere eye, 0724 0724 016 472, 0724 016 472. Ase baria togotoma gochia ase ekanisa chitaisi chiaito ne chisadaka, enamba eye togotoma gochia ase Josephine, magega yaye tomorigie, tomoe amaereso ng'a netaisi twatoma gose nesadaka nirenga twatoma. 0724 016 472 Erieta Josephine. Nabo nyegenete ng'a twasangererie esadaka twakorire, bono korwa aiga ng'anchere ng'ererie, erinde egenderere buna yarobeiri. Morandi karibu. Asante mchungaji. Happy Sabbath. Happy day. Naomba kuwasalimu hamjambo. Bwana asifiwe. Abakwani mbuya more. People are already exhausted. We don't want even to respond. Akororokana abanto barosire mpaka batanyare koiraneria. Praise God. Amen. I want to thank Elder Onyancha, Iga nkoiraneria omorai Onyancha ng'a mbuya mono. Pastor Onyancha for the introduction. Ase eng'encho y'okoraria And I gotoraria buna want to thank atoraririe. our ministerial Pastor Miyenda for the same sentiments. Naende twiraneirie omorai oito bw'abarandia Pastor Miyenda ng'a mbuya mono ase emeremo eyio. So we also want to thank the family Naende iga tokoiraneria efamilia ng'a mbuya mono. that again we are here on a Sabbath so that we can eh, rejoice and eh, praise God together. Ng'a naende egekogera naende rero noo tore iga iga rituko ri'Esabato, erinde tochenge na You gotogia know, it amo. doesn't matter what happened, but we're here to praise God. Tari mang'ana ng'a ninki kiabeire, lakini nigo tore iga iga gotogia Because Nyasae. God has given us an opportunity to be here. Egekogera Nyasae otoire ribaga ri'okoba igaa. I remember last Sabbath when I left here, I went to see Mzee Sokobe. Nima ng'inyorete ng'a Esabato eria ekero narua, iga nachiete korora omoga omorisia And I Sokobe. went to his bed. Nkagenda mpaka borere You know, bwaye. it's many years I was in his compound. Nkare sana gesa nakaruete By the bwoye. way, death is cruel. Amakweri na amaganga. Now that Mzee should be enjoying the prosperity of the family, Ng'a ekero togoteba ng'a tiga twegoke, ekero yaikire engaki okwegokeria amagenderero y'efamily. that is Sokobe is gone. Ng'a bono Sokobe But I ochire. want to thank God because I had a chance to speak with him. Korende iga nkoene Nyasaye mbuya mono ekero natwarete ribaga ri'ogokwana amo When I nere. stretched my hand, Ekero naramborete okoboko he kwane, said, Pastor Mwano Nyabonyi, I'm happy to see you. agateba ng'a Pastor Omwana Onyabonyi nagokire And they were gokorora. preparing to give him the meal. He said, I'll take the meal after we have prayed. Agateba nonye ekero tware komwarigia ntomoe endagera, agateba nkoragera ekero twasabire. But we had a wonderful time. Togatwara chingaki chingiya. God be praised that the man of God has rested. Mo- Nyasaye tiga abakwe ng'omosomba oria o Nyasaye otumokire. Ona kuona omwabuga nomorogi ng'a nkia gwanchera atimoke. Let him rest. Tiga atumoke. Hallelujah. Amen. And we want to thank God. Naende nigo tokoirania Nyasaye mbuya mono. Pastor Nyancha have written my latest book. Ah, omorandi o Nyancha narikire egetabu kiane kia bwango. The more you are in the family, buna okogendera koba mono the ase- more you are in the family, buna okoba ase enka yao mono muna muri abange ase enka yaino. Omera tinde onego imodh pi e tiende to wiyi onge kae. No kawinji maber omera. Erokamano. Nikech to mondo pi onge ma koro ichako loko gik Ibeket maonge. ga gik moko maber we kwe. Erokamano. So the truth ekene if you are 100 in the family, onye more emia ase family, don't expect that you'll get a different graves in that compound. Ti mobaisa gokagera ng'a mobaisa konyora komentekana konde ase family eyo. Do pono. Chimbera. Ah, ah, listen, bono forget Beka about bono that. buya beka buya bono nkoigwa maete gesongo tari monwe oito giachete na emeri. Eh. Do pono ung'enye darau. Eisa gotoka ng'a na abange more. Unyuole mang'eny. Mwaiboranire abange. Uchopo mia achiel. Mwaikire nonya na eriga na erimo. Ka utho. Nekero mwakure. Those are the graves in the compound that you expect to see. Echi nachi chimbera moragani korora ase So the more omochie you oyio. are in the family, buna muri abange ase enka, the more the graves. Nechimbera So gachikobucha. you can never question why you are dying. To ase gotokoboria ng'a You are more. nigokwa nigo muri abange. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Like me, you know I'm prepared. Buna inche ninyariganeti. We are many. Na abange tore. We lost my brother the other day. Twasirie momura ominto bwango iga. By the way, we are 20. Mi seito iga tore emerongo ebere. We are 16 men. Abasacha ikumi na batano nomo. And by the way, when I call church kolera bana aba igo ndoche ng'a in all the parameters we qualify. Onara na abange bale igo moisi one goika nyome korwa ase abanto bare abange. We qualify in everything. Ntoisanerete ase kera ekemo. We are many. Na abange tore. 16 men. Ikumi na batano nomo. Plus our wives, that is 32. Gokomenta abakungu baito emerongo etato na And the babere. least who was given birth is 2. Noyo inyorire abake mono noyo obwate babere. So 2 times 62, 32, that is 64. Igo gokomenta naende emerongo etato na babere bande igo na emerongo etano nomo na So babere. I'm prepared that before the Lord comes, we shall see 64, 94 graves in that compound before the Lord Ase igo comes. ntwariganeti ng'a Nyasaye ataracha chimbera emerongo etano nomo na inye na goetani nchire ase omochie oria. So Pastor Wilter still, this that you'll be going for more. Ase igo omorandi Wilter amatanga nkoragenda ore. Don't question. Tobaisa koboria. Because Adam and Eve didn't listen to God's command. Egekogera Adam na Hawa mbangete koigwera ogochika kwa Nyasaye. So we are many, we are going to die. Ase igo buna tore abange iga naende ngochi gokwa tore. We are sharing with my wife, why, what is the intention of your book? Ngosanga twarenge na omwanchi one akambori ng'a ninki kere ekerenga kia egetabu eki kiao. I said, let us give birth to two so that if we cry, we will not cry for more. Ateba ng'a akamotebi ng'a tiga tonyore babere egere ng'onye togochikorera ntorere abange. So that we can have two graves in the compound. Egere totware chimbera ibere chioka ase e compound yaito. As time goes by, buna amatuko akonya kogenda. I realized that is a foolish conclusion. Nkanyora ng'a oko noko nakio ekina kia oboriri. Foolish. Oboriri. Why? Ase ki? I've buried this year. Natindekire omwaka oyo. Parents with one child. Abaibori babwate omwana oyomo. I see the pain in that compound. Narora obororo bore ase omochie oyo. So I told my wife, we are praying. Motusabere na ino, we are praying so that we are Ngatebia praying. omokungu ng'a bono tiga tosabe gose ntomentekane. Ya, ya, ina, ya, okwabeka Italiano, we are praying. Pastor, Bakogera babaisa koera. So God bless us. Nyasaye atosesenie. Mzee Nyamongo is I pray that you have lost your wife. Omogaka Nyamongo nigo tokogosabera egekora gwasiririe omwanchi oo. So that God can stand with you. Eri Nyasaye atenene amo naye. And even the children, my friend, my colleague, abana bali pray for your father. Na abana bari ba Nyamongo genderera gosabera iso. You'll never understand the pain of losing a partner. Mokomanya obororo bwa ogosiria And I'm omwanchi. happy to see my mama. When she came in district, I was a small boy, I was going to school. Eh, Mama. na- nagokire korora omong'ina baba oywo ekero achete district iga narenge omwana omoko ore kogenda esukuru. Just come. If there is a woman who has known me for over 40 years, Omokungu oyo nere omanyire goetania emiaka emerongo ene. she can write a dissertation with Na pastor. bakorika nonye na omogano igoro ya omorandi oyo. I call her my mother. Oyo ng'ina bichanga. God bless you, mom. Mbuya mono. God bless you. Aye tata barabwo nibo bakoba nyoko. Eh, mbuya. God be praised. Hallelujah. Amen. Oethe ndamwamu nä gä ntä kä we gä rie ndamwamu rå I want us to pray so that we can ask God to bless us. Nigo togosaba erinde Nyasaye atosesenie. Our Father, our God. Tata naende Nyasaye oito. Mama Tabitha is no more. Omong'ina Tabitha taiyo But naende. the rest of us, we are here to mourn Korende abande twensi pi nigo toriga iga ase eng'encho ya okomorera. so that we can stand with the, with the family Eri tonyare gotenena na efamily yaye. because of the mama who has been a heroine in our working. Ase eng'encho ya omong'ina oyo igo obeire omo- ere enting'ana ase obogima bwaye. And the Father in heaven, as we peruse your word, Mwanene ekero togochikoriga eri ring'ana riao. we pray that you may make our minds clear. O twasabire oigoro ebirengereri biaito. That as we speak, you'll be speaking using us as the vessels. Ng'a ekero togochi gokwana ntwe totumeke buna ebibekerero bosa igo. Console and comfort each and every one of us. Toremie naende otogosemeri twensi. And above all, Lord, we pray that may we have people who can have a new beginning in this life before you come. Goetania onsi Nyasaye twasabire ng'a tonyora abantu abaragochi gocha So that we can have people who can accept Jesus as their personal savior because of Mama Tabitha. erinde tonyora abantu bagoitabera na Yesu buna omotoria ase eng'encho ya omong'ina Tabitha. Now take charge of this meeting, we pray in Jesus' ase igo name. twasabire otenenere omosangererekano oyo iga ase erieta ria Yesu. Amen. Amen. I want to take you to the book of Isaiah. Iga nkobaire ase egetabu gia Isaya. But before I take you to the book of Isaiah, Ntarabaire egetabu gia Isaya. today I came with the decision cards. Rero nacha nechikadi chiokona chekina. These decision cards, Eh, chikadi echiga and I'm gonna give you, I'll not go back with them. nigo ntagete gochiruga iga tindikoirana na Mama Tabitha has done God's work for the rest of our time. omong'ina Tabitha okorire emirimo ya Nyasaye And obogima we bwaye can bwonsi. attest that for sure she has worked for the Lord. Naende nabo tokoba kirori ng'ekene okoreire Nyasaye. And today I want to make a call. Na rero iga ekero togokora korandi ntokore okorangeria. That is there anybody who wants to accept Jesus Ng'onde Christ naro ororo otagete goitabera na Yesu buna omotori as your bw'obogima personal bwaye. savior. Buna omotori bw'obogima bwao. I'll give you the card Nkoe ekadi eye iga. so that you make a decision Erio nayo nachekina and begin a new walk. ochake orogendo oroyia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nekimo otagete ng'onchore gaki. Hallelujah. So be ready. I'll make a call. Kora eariganie egekogera omoeri nkorangeri tore. Accept Jesus Christ as my personal savior. Na moitaberanire Yesu koba omotoria bw'obogima bwane. And it is my wish to be baptized by immersion as Jesus Christ was baptized. Naende nokogani kwane ng'a mbatiswe ase okobekwa amache ime buna Yesu abatisete. I'll make a call. Nkora ntokora okorangeria. I promise you. Na rire ire eywo. Hallelujah. Amen. I'm thinking of pushing my table there. Gandengerera ting'a ng'use emesa egocha buse motakomosukeria tabwatereria tige gotoranderia. I'm tempted. It's okay. Sukeria emesa abadikoni baria baito ng'ai bare. Tenga. Muretere iga iga ase akendua. I'm tempted. Eh. Tari akendu. I want to have it here. Yes. I want to take you to the book of Isaiah. Iga nkobaire ase egetabu gia Isaya. Isaiah Isaya chapter 6. Isano nemo. But I want to give you the picture of the book of Isaiah before we embark on chapter 6. Ntaete ritang'ani koraba ebicha gose omogano bwa egetabu gia Isaya totarasoa amariko ime. The book of Isaiah, it looks like the entire Bible. Egetabu gia Isaya gekomochikororekana buna ebuku yonsi pi engima. The book of Isaiah has got 66 chapters. Egetabu gia Isaya kebwate ebisieri emerongo etano nomo neta na And the Bible has got 66 books. Nebuku gebwate ebitabu emerongo etano nomo na ngwense And I want you etano to emo. understand chapter 1 to 39 of the book of Isaiah. Naende nigo ndigetie ko toigora na ebirengererio egesieri egetang'ani goika emerongo etato na It kianda. takes the picture of the Holy Testament. Nigo gekoira ebicha y'emume enkoro. Because the Holy Testament has got 39 books. Egekogera emume enkoro iga ebwate ebitabu emerongo And etato na chapter kianda. 1 of Isaiah to 39, Negesieri eki egetang'ani goika emerongo etato na kianda. those chapters of Isaiah Ebisieri ebi bia Isaya. is exactly a replicate of the Holy Testament. Naende nigo bire omobwekano bw'emume enkoro. If you begin 40 to 66, Oisa gochakera emerongo ene goika goika emerongo etano nomo na bitano kemo. it captures the 27 books of the New Testament. Nigo bikobwatania ebitabu emerongo ebere na bitano na bibere So many, by'emumenya. many theologians, Ase igo abasomi abange ba Bibilia they say the book of Isaiah is a representative of the Bible. igo bagoteba ng'a ebu egetabu gia Isaya nigo kere getenenerete ebuku yonsi pi And the other thing that you need to understand, nekende morigetie momanye the book of Isaiah, egetabu gia Isaya chapter 1 to 39, gochakera eyemo paka emerongo etato as na the book kianda of the Holy Testament, 39 books, bune emume enkoro ebwate ebitabu emerongo etato na kianda those messages speak about the judgment. Obotomu bore mabwo nigo bogokwanera igoro It speaks y'ekina about the warnings. iga bigokwanera igoro y'ekura te So you read chapter 1 of Isaiah to 39. ekero ogosoma gochakera eyemo It paka speaks emerongo on etato na how kianda God will punish the kingdoms. iga igokwanera igoro ya buna nyasaye ara amagambi egesusuro And when you speak of the Holy Testament, nekero ogokwana it emume speaks enkoro of the same punishment on how God will punish. nigo egokwanera igoro ya buna nyasaye ararue egesusuro. The second part Ensemo ya kabere is 40 to 66. Ngochakera emerongo ene goika emerongo etano nomo na ngwansa Compare isano with the 27 books of the New Testament. Ebio nebitabu emerongo ebere na bitano na bibere by'emumenya. It speaks of the hope. Iga igokwanera igoro y'ogosemeria. No wonder people say Isaiah gives the picture of the entire God's word. Naki gekogera abanto bagoteba ng'a Isaya nigo akorwa ebicha y'ering'ana ria Nyasaye rionsi. And some could say the book of Isaiah is written by two authors. Abande nigo bagoteba ng'a egetabu gia Isaya kero kende nigo gekarikire n'abariki And babere. if you don't understand, Onye tomanyeti. Isaiah is among the educated prophet like Paul. Isaya noyo masaba bani bari barabasomu buna Paulo. And if you don't understand more, Naende onye tomanyeti mono. the writings of Paul, Amarika Paulo. most of them they are derived from the book of Isaiah. Amange nigo akorusia anyarusetie korwa ase egetabu gia Isaya. And the book of Isaiah, N'egetabu gia Isaya. it means Yesu Yehu. Nigo eng'encho yaye ere buna eyio ateba ng'a Yesu Yehu in Hebrew, ase Ekeibrania Yesu Yehu, it means the Lord is my salvation. Nigo eng'encho yaye nigo ere ng'a omonene nere ogotoreka So kwane. Isaiah is speaking of his name. Ase igo Isaya nigo agokwanera erieta He riaye. says, The Lord is my salvation. Igo agoteba ng'a Omonene nere ogotooreka kwane. And you know, it's very important. I know I want you to understand. Naende neke negento ki'eng'encho So morandigeti from chapter momano. 1 to 66 of the book of Isaiah, the chapters, Ase igo egetabu gionsi pi gia Isaya, he ebisie bia speaks emerongo of the etano na bitano salvation of kemo. the Lord. Nigo egogokwanera igoro Isaiah y'ogotooreka does kwa not speak Nyasaye. of anything. Ta- Isaya tari He gokwanera only kende says, gionsi. Yesu Yehu. Igo agokwanera Yesu Yehu. The Lord is my salvation. Omonene nere ogotooreka Regardless of the kwane. challenge and the storms that I go through, Tari mang'ana amerindo kabira the Lord kigokera. is my salvation. Omonene nere ogotooreka The kwane. Nyamongo family, they're going through the funeral. Te- ne- tai The mang'ana Nyamongo ange family, they are goterera crying. ma- They have lost their mother. No, But they must basiri ng'ina. understand Na korende goika bamanye. Yesu Yehu is their anchor. Yesu nere omotori one naende nere enguba yabo. Hallelujah. So the book of Isaiah, Ase iga egetabu gia Isaya. he speaks the Lord is my salvation. Iga agokwana ng'a Omonene nere ogotooreka kwane. Regardless of the challenge that is before them. Tari mang'ana ng'a ninki ke ogoetera. Whether you lose your mother, Ng'o neba nyoko gwakwerwa, whether Nyamongo you lose your wife, nonya mokao you gwakwerwa, still stand and say, Yesu Yehu. igo ogotene notebe ng'a Omonene nere omotori one. Hallelujah. Amen. That is the point. Iyo nari ring'ana rinene. Isaiah speaks 26 times Isaya iga agokwana mara emerongo ebere na isano nemo about salvation. igoro y'ogotooreka. There is no prophet who speaks more about salvation than Isaiah. Mobani taiyo gokwanera ogotooreka mono goetana And Isaya. if you don't understand, Naende ng'onya tumanyeti Isaiah is the most Christologically Christo. Isaya nere ogokwanera igoro ya He Yesu speaks mono. of Jesus than anybody else. Nere ogokwanera igoro ya He Yesu talks of the goetana onde second bwensi. coming of the hope than anybody else. Iga agokwanera igoro y'ogocha gwa He kabere kwa knows when Yesu the Lord goetania onde bwensi. comes, Namanyete ng'a Omonene he shall gochare. put everything to the rest. Na sirie kere Death will egento. never smell nearby. Amakweri We will tagotene never na ng'ao. experience death at all. Tokorora makweri He speaks, naende. the Lord is our salvation. Niga agoteba ng'a Omonene nere Regardless ogotooreka of the gwaito. experience and the Tari condition, mang'ana ng'a ninki when the togoetera. Lord comes, Ekero Omonene arairane. everything shall be put on a break. Kere kemo nigo keratenenigwe. Hallelujah. Amen. As we turn to chapter 6, Ekero tokogenda egesieri kia gatano na I kemo. want you to follow us clearly. Ni ndigeti motobwati buya. Agina Sabir, I've been praying for this, Nabeire ngosabera ring'ana eri. and I want you to follow us there. Naende nabo ntagete motobwati I've given buya. you the picture of the book of Isaiah. Nabaire ebicha y'egetabu gia Isaya. Isaiah, in good English, they say is a miniature, is just the picture of the entire scriptures. Iga bagoteba ase obweng'e egetabu gia Isaya nigo kekorokia ebicha y'ebuku engima. But I want to take you to chapter 6 Korende ntagete tosoe egesieri kia gatano na so that kemo. God can help us. Erio Nyasaye atokonye. Father, make this message clear to our hearts. Omonene toigorere amang'ana aya iga. Father, speak to each and every one of us. Omonene kwanera kero oyomo oito. Heaven is real for us. Igoro neyekena And we need to see the salvation that you have put for us. naende ntorigeti korora ogotooreka kwabekire bosi bwaito. Speak to us, Lord. Tokwanera Omonene. We want to be in one accord with your word. Ntotagete kobwatana n'ering'ana We don't riao. want our mind to be divided. Ntorigetie ebirengeri biaitu biatananekane. Make it clear to us. Bikonye rigore gocha ase tore. We pray in Jesus' name. Twasabira ase erieta ria Yesu. Amen. Amen. The book of Isaiah, Egetabu gia Isaya. chapter 6. Gesieri kia gatano na kemo. This is what the Bible says. Ebuku nigo egoteba iga. In the year that King Uzziah died, Ase omwaka oria omorwoti Uzia akwete. I saw the Lord sitting upon the throne, Nkarora omonene gaisaransete ase ekerogo kia obonene. high and lifted high. Niga aisara are igoro naende aimokereire igoro. This is the picture of Isaiah. O eye nebicha Isaya aroche. In the year King Uzziah died, Omwaka oria omorwoti Uzia akwete. I saw the Lord. Nkarora omonene oyu I, Isaya I, I goteba. want you to listen and understand. Tegerera naende moigwe. The Bible says Biblia nigo egoteba. before the death of King Uzziah, Nyuma oyu omoruoti Uzia atarakwa. I was unable to see the Lord. Tindochi But omonene. now he's saying when the Lord has died, Ekero Uzia akwa. I've seen the Lord. Narorire omonene. I, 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 come on, I, I don't know whether you understand. Timanyeti gose moroche ekindoche. Let me say this. Tiga ntebe iga. Isaiah begins the ministry Isaya nigo agochaka obokoreri. as the opening of his words Buna okeigorero kia amang'ana aya. that I saw the King of the kings. Ng'a nkarora I saw omoruoti the Lord of the lords nkarora omonene bw'abanene seated in the throne ngaisaransete ase after ekerogo the kiaye death of King ki'obonene Uzziah. ekero Uzia When akure Uzziah was alive, ekero Uzia I was akwete unable to see the king. tindochi But moruoti now that King Uzziah is dead, korende bono Uzia I'm gakure able nanyarire to see korora the king. omoruoti Wow. Hello. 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 Yonye nabangu na gweticha iga monyi gweti alo. Nabangu etichete rokini monyi gweti alo. Balenga monyi gweti. Wangapi wanatuelewa? India Isaya aroro moruoti. Most of the scholars Abasomi abange b'amariko they say King Uzziah nigo bagoteba ng'a omoruoti Uzia was an uncle to Isaiah. nigo arenge isemoke Isaya. This was the son of the sisters to Uzziah. Ng'a Isaya iga arenge omoigwa bw'omoruoti Uzia. Excellent. Omwana oyo isaransete ekerogo ng'ina rome. Eh eh ng'ina rome oisaransete ekerogo. Oyo ni Isaya, ki Isaya ing'aroche ekerogo. Ng'ina rome. Ng'ina rome. Naende agoteba ng'a ekero ng'ina rome arenge ekerogo naroche naroche Nyasaye. Taroche Nyasaye. Hello? Yes. They could not see the king. Tarochi The mind he saw the earthly king. Iga arenge korora omoruoti The, my uncle is on the throne. Oyo isaransete Because ekerogo if I mame. die, Egekogera my uncle ng'ise send the house. If you are sick, my uncle take us to the hospital. If someone will Nindwara, punch me, my mame uncle put someone nabagonkonya in the cell. ninyora mochandore He could not see mame nabo beyond. tare konyara korora goetania Akimonyi wete. Onkoba. Omanyete noe na abana bomong'ina Tabitha. Bono mbabase korora ebiburugo buya gekora ng'ina okure konyora mbari korora. Omong'ina konyora chikutu chiria asiegete pi korera yane. Omanyete konyora mo morochi. Mama no akorete naki? Nare. Noare. Mama is there. Mama mama You mama can yuko. never see. Tokorora. By the way, let me tell you something. Tiga mbatebie egento. When you have a relative Ekero obwate omoiri who is rankly or positioned in the highest levels of these offices of the earth. oyo ore ase ekerogo ekenene iga. Can you be able to see anybody? Norore monto onde. When a policeman speaks, Ekero omosigari agokwana be careful, I'll call my uncle. okomotebia ng'a ngwakande esimi yokobutwe. Bono rira rindakira. Mwana koigwa omwana onyachae okobwatwa ng'a omwana onyachae nabwate tu traffic injera. Ng'aki mwakira bano. Omwanyi bobe. Mwana koigwa. Aba baito nje nabwatirwe. Nyanja ngwana kobwata. Twarabwatirwe. Twabwatirwe nche nararire eseri. Ngwana kobwata. Bari bamanyekanete ng'a ise nabarwoti, ise nabakubwa, okobwata nkoro. Nkoiyo. Yeah, yeah. So Isaiah could not see God because the uncle sat on the chair. Igo Isaya tare konyara korora Nyasae, egekora Now, when ng'ina the uncle died, aisaransete ekerogo. Bono ekero ng'ina Rome You see, akwa, this is the beauty of God's word. obwo nabwo obosera bwe ring'ana ria is Nyasae. Ng'ina mo- i- i- ng'ina Rome okure. Is seated on the throne. Bono nero isaransete ekerogo. By the way, angalia hata Kalenjins. Ndora none aba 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 abanyamato. They have the president. Nabo babwate obonene bw'ense eye. Do you play with them? Kobakorera orecheche. You talk anything, they say, Come on, be careful, boy. Ekero ogochi gokwana kende bagoteba You can be tegerera. put somewhere else. Nabo okobekwa ase orakumie. By the way, Onyanja, I was coming from Nairobi on a high speed the other day. And then Nkoru narenge Nairobi nkogendia egari ne speed ya igoro. I found a good chair, so nilikuwa nimefunga kwa gari yangu juu. Nka konya nagogorire ekero gekiya nsibete egari yane igoro. The small car, the lock of ages car, We- erioki nkoruria arenge ase the only car of mine, eh, eh, egari eri yaye enkoro echopa. on a speed. Speed ya igoro. Nimefika Nturere. Kaikire Nturere. You know, those are the notorious roadblocks you can Auri never pass. no bagotenena. Those who are driving, you understand. So the man stops me. Omosigari oria agantenenia. When he stops me, Ekero antenenia, Aki, tiga Jesu, eh, he put me aside. agantebi beka kando. This is not a carrier. Hii sio gari ya kubeba mzigo. Gari eterie emesigo sibete ebirogo igoro. I said, well, it's a chair, it's my chair, I'm take, it's my car and the chair is mine. Ngomotebi ng'a ekerogo na ekiana na egari yene na eyane. Bono rende nki ekebe. Askari wengi hawana akili, weka kando. Ata omonto ono omoriri beka And egochia in kando most gabo. cases, all the time when the policemen are coming closer to you, Amatuko amange ekero abasigari bakogochera, take the key and put in your pocket, or you have your key at your hand. rusie ekebungo obwate koboko bokosu beka omoguko. Those are the tips. I know I took the key and I put the key on my pocket. Nkaira ekebungo nkabeka omoguko. And I looked at him. Nkamorigereria. Ananiambia weka gari kando. Antaibeka egari ensemo. So I had to put it aside. Nkanyebeka ensemo ekenye. So I took my phone. Nkaira esimi yane. By the way, nonyo mokubwa onde bwensi gakorikeire message takonye treat ayenyetiga hoe. Eh, I scrolled nkarigereria esimi nkasukasukia. I was seeing whom can I call. Ngochaka koringa ning'o nkorangeria. At the same time, Abwo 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 I want the policeman to understand that he doesn't charge me with the lock of ages. This might be a wrong person. Eh, amanye ng'a tabaisa omosigari oyo amanye ng'a tabaisa kongambia egekogera nabo orabaisa konyora otakire egwaye embe. So when I opened the messages, ekero naigora chimessage hiyo ni nani kwa narorire Honorable William Ruto, the president of the country. omonene bwa eriraba. So I scrolled and I started reading. Nkaigora emessage eye ngachaka gosoma. And he's saying, My pastor, thanks for your counsel. Omonene bwa eriraba agoteba ng'a omorandi one mbuya mono ase obosemi bwaye. And I made sure the policeman has seen the message. Na inche nkaene ng'a omosigari oyo ororire. So when he saw the message, ekero aroche the issue is not the message. Akarora emessage. The issue is not the message. Omochando tari The emessage. issue who has sent the message. Oyo otomete emessage ning'o. I don't know whether you understand what I'm saying. Moigwete buya bori. Omochando taringa, what is the content of the message? Shida sio ujumbe. A president ye country intomerete message. Ni rais wa nchi ndiye amenitumia Ng'akiare ujumbe. gonkora the mfupi. next minute. Aye mechando yaone birogo bia all of ages mse go slowly Eh. don't go very fast. We Genda, wish you enda na well. mechando yako na birogo yako linde. So I see the issue of Isaiah. Aiga bono nonkorora ring'ana ria Isaya. I was not stopped. Please go. Eh, tintenenirie omosigari agantebi genda. Na si kuondoka haraka ajue kwamba mimi nakimbia. Eh, na na mi na inche timbeti bwango Polisi gosoma. isaransa. Bono ne kanisa tole isaransa. Eh, Ikaransa ekoranja enomia. eh. Baba na bagwanje naye gwateba mbuya mono gokwariganiwa. Eh, bande mbale bwomete musacha gakwariganiri teba thank you. Omosacha ogokwa ng'ai abasacha bana kwarigania abakungu. Omosacha atenene ase abanto baikire agotebi karibu, aye tebia Omonene ng'a thank you. Tiga nonya na omonwe osuke ng'a thank you. Tari ng'a ne right. Neki motagete ng'onchore? Hallo? Eh. I didn't rush out of the road block. Ting'ayerereti gosoka korwa iga abwo ase Mama, I roadblock. waited for some time. Nkaganya ake. The policeman sent another person. Omosigari agatoma omonto onde. Please go ask him to go. Genda gaki tebia omonto oria arwe aa. I, I was not, I, I'm not in a hurry. Gotoreterera are. I've done a communication. Eh, na, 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 natomire amang'ana, ujumbe yaikire. Omodikoni nare ekanisa eye ng'a eye ekanisa nyonsi gose nereri? Inyosia tu. Ng'ai omodikoni are? Orori. Eh eh, aye nki inche timboreti ndateba omonwe. Karibu baba. Ebirogo binde mbire gocha Karibu ebinde mami gochia. kamoranje. Karibu, karibu sana. Ebirogo binde mbire gochima. Mwana korora father okorandia abanto bache bakaeyote father naende agotira. Iga naki nabori ng'a eyio omodikoni are. Also I wanted also to make a summary and finish. Eh, onkoba okwo okwagota naye pi iga. Eh? So I stayed there. Nkaba iga aria. Another policeman came. Omosigari onde agacha. Please, you can go. Koranche genda. No, I've sent a message, I'm waiting for something. No, natomanire emessage ninganyete egento. It was a big one. The entire station, when I'm living there, they knew me now, whom I am. Aye, estation eria yonsi pi bono, ginkoimoka korwa aria goika toka bamanyire ng'a inche ning'o. So I mean next time when they see my face, will anybody stop me and they say, they'll say, say keep on going. Eng'encho ende neri ng'a kero kende gionsi barandore, monto tabaisa gontenenia. Isaiah could never see the King of Kings. Isaya tarochi moruoti bw'abaruoti. Because the uncle seated on the throne. Egekora oyo oisaransete ekerogo ng'ina rome. And they knew nothing will happen. Nere iga amanyete ng'a kende nkeiyo kerambere. The way the policeman saw my message and then he said, please him say you can conceive. Buna Continue. omosigari oria aroche emessage yane agateba ng'a omogaka oyo koranche karua. He meets the Lord face to face after the, the, the uncles died. Iga akoumerana n'Omonene obosio ase obosio ekero ng'ina rome akure. When the uncles died, Ekero ng'ina rome akure, now he's not on the throne. Bono taiyo ase obogambi. Is he able to see the King of Kings? Bono nario agochaka kora omoruoti bw'abaruoti. Abana b'omogaka Tabitha, abana b'omong'ina Tabitha. Watoto wa mama Tabitha. Kolera, you'll see God clear because your mama has moved. Ndugu yangu George, utaanza kumwona Mungu kibinafsi kwa sababu mama ameondoka. You'll know the pain of losing a mother. Nomanye obororo bw'ogosiria omoibori. I lost my mother. Nasiretie mama. When I go home, Ekero nkogenda nka. Mama sat in a strategic place. Ng'ina iga arenge goisaransa asigete ekona And gete. when the children comes, Ekero abana bagocha. and you know one thing, I don't know, you are the 50 born, I'm also the 50 born. Manya ng'a buna ore oyo gatano, nere noyo gatano. You see, rora buna Nyasaye akoroberia ebinto. Nye, igo nario agenderete kwebereria obokorera. Aye mokobati rora buna Nyasaye Echimboka agente point kobiroberia. chikorigigwa, echimboka point chikorigigwa. Oyo ogatano, na inche noyo ogatano. Ouko. Gaki obokorero obo monsiekerere pi iga. I'm saying this. Iga ngoteba iga. You'll see the Savior clear when your mother not be there. Morore omotoria buya ekero nyoka ataiyo. Because you come home and expect to get the touch and the love of your mother. Egekora nigo morabe mogocha nka morigeti konyora oko obwanchani bwa nyoko. You might not find it. Naende nabo motabonyore. Because your mama will not be there. Egekora nyoko tari gochi koboa. I knew my mother used to sit in a strategic place. Namanyete ng'a baba iga are goisaransa Ekona gete. Anytime we got home, Rinde rionsi ekere ngoika nka. Mama never called me by my name. Mama tare kondangeri rieta riane. Are gontebi ng'a mogati ngwachire. Alikuwa anamuita mtoto wangu wa katikati umefika. Pastor one ngwaikire. Mchungaji wangu umefika. Karibu omwana one. Karibu mwanangu. And those words don't come from the mouth of men. Mang'ana anga buna ayo tari korwa emenu ya abasacha. So all the time I went home, Igokero kende gionsi nare I gochika. expected to meet my mother and then get those kind of words. Iga nare renga yani nakagerete koumera baba erinde nyigwa mang'ana aywo. And nowadays when even I get home, Nero none ekere ngoika nka. tata akobori ng'a ya mbuya ore bachokoro mbuya bare ebimang'ana Mzee anauliza habari yako kijana, habari ya wajukuu. There's nowhere. Mang'ana aywo aerire. Till I've known the sense of a mother. Na goikera ase namanyire eng'encho y'omong'ina It ase given me obogima the bw'omonto. picture to respect a woman and a mother than anything else. Yang'eire ebicha y'ogosika omokungu naende omobaba goetania onde bwensi. Till mama came out, I've seen what I could have never seen. Gesababa asira yankonyire korora ebinto ntare gocha korora. Isaiah died and then he was able to see the Lord of Lords. Uzia agakwa, Isaya akamanya korora omoruoti bwa Then he abaruoti. says, I've seen the Lord. Omanya goteba ng'a narorire omonene. And if you hear the Bible, the Bible says, Ebuku niga egoteba iga. above it stood the seraphims. Ng'a muigoro yaye abamalaika nabo bateneine. Each one had got 6 wings. Ng'a kero oyomo abwate chimbaba isano nemo. With the twin, he covered his face. Ama namo ne chimbaba echio agatuba obosi bwaye. I don't know whether you understand. Timanyeti bose And then they moigwete. were flying against the throne, saying, How worthy, worthy, worthy is the Lamb. Ng'a nigo bare konya goetana nekerogo keri kia oboruoti bakonya gotera ng'a kwagweneire kwagweneire Isaiah emanwa could y'eng'ondi. only see how King Uzziah could be praised. Isaya kare nigo arenge korora buna omoruoti Uzia arenge gotogigwa. But now he saw the seraphims, the angels Korende saying, bono iga aroche abaserafi n'abamalaika bakonya koiruruka ase ekerogo kia oboruoti. Worthy, worthy is the Lamb. Bagoteba ng'a kwagweneire kwagweneire emanwa We y'eng'ondi. have seen the King. Twarorire omoruoti. Hallelujah. Amen. I know Nimanyete you'll see God better than now. morore Nyasaye goetania It's bono. my prayer that you will all, Ogosaba kwane nkoringa mwensi all to the anchor. mobwaterere mobwaterere naki anka Yesu. Mbwaterere Yesu. So that you can be able to see the King, the man. Ng'a Isaya konyora taraonchoka buya. But he had a vision. Korende nabwate amaroro. When he continued preaching, naende nagendererete gosaba. But he was not converted. Korende konyora taraonchoka. Do you agree with me? Because chapter 1 to 5, Egekora egesieri egetang'ani mpaka ekia the gatano. uncle was the king. Omoruoti nigo arenge ng'ina rome. Nobody, everybody was dancing the uncle. Ekero omonto iga arenge gotera erieta ria omoruoti. Dancing the uncle. Nigo arenge goterera omoruoti. Dancing. Barenge komotengera. The king. Barenge gotengera omoruoti na komoterera. Hata ukiona Moi aliongoza akasema, mimi nataka niwaambie, nimeangalia Kenya, nimeona hakuna mtu anaweza ongoza leadership. Monya Moi na omware koigwa gotanga narigereria Kenya yonsi pi narorire omonto taiyo oranyare koraa. Buna Isaac kwete iga na Gideon Moi baire tu poli baire tu baire tu esel. Baada ya baba yao kufa ndio kina Gideon wameweza hata kuingia sel. Narikwarora kiba kiaku chimi na abarubu mumuro yatebigu ng'a egari yao tebwati brake lights. At, mzee Kibaki alipoaga ndio hata kijana yake alianza kukumbusha kwamba gari yako haina brake lights. Sometimes you have the obstacles that have stopped you from seeing the Lord. Kero kende ngotwara tore ebitango biri bigototanga titomorora The omonene. Bible says Isaiah misses the vision of seeing the king seated in the heavenly throne. Biblia igegoteba ng'a Isaya akoremerwa n'oborori bw'okorora omoruoti gaisaransete ase ekerogo Because the ki'obonene. relative was the king. Egekogera omoiri oye nere orenge But when he omoruoti. dies now, he's able to see the heavenly king. Korende ekero akure bono ororire omoruoti o igoro. Brethren, I would love to say that sometimes Abaminto nindigeti goteba ng'a kero kende we lose some things for us to see God. ebeterereti tosirie ebinto gete So that we tomorore can Nyasaye. begin to see that God stands for us. Eri tochake korora ng'a ekeene Nyasaye nateneine If ensemo my yaitu. mother can sleep, then I see even clear. Ng'onye gekobetereri baba arare erinyare korora igoro buya. If my brother can pass so that I can see the heaven clear. Onye momura ominto ogosira manya korora igoro buya. If my position or my uncle can go, then I can be able to see my king clear. Onye ekerogo kia tata moke gekogenda erinde ndore omoruoti o igoro buya. So be it. Tigebe boigo. Hallelujah. Amen. It's my prayer Nogosaba kwane that the mama is gone. ng'a omong'ina ochire. And I'm sure that he's, he has left the children in the Lord. Naende nimanyete ng'a otigire abana baye ase omonene. And I saw as the brother was doing introduction here. Narora ekero omomura omonene arenge kobamanyekana iga iga. He said, "Kero omonto nchu negesaku kiaye." Alisema kila mtu aje na kizazi chake. And I want to thank that the mama has left the people in that faith. Na gokire ng'a omong'ina otigire abanto baye ase okwegena You koria. only need to increase your vision of seeing the Savior more Ekimo bwenete komenta gioka na amaroro yokorora omoruoti buya. so that the Lord can take care of you. Erinde omonene abe So that gakobarenda. the Lord can all, each and every one of you, Erinde omonene ababwate kero oyomo. that when you come home, you don't see mama. Ng'e botambe ekero mogochanka motari korora nyoko. You see daddy who is a mama and a dad at the same time. Mwarora iso ore nyoko naende iso. Will be having the same voice as your mother had. Oyo orabe kagotwara eriogi riri ria nyoko. So that now the death of your mother Ribono ogosira kwa nyoko. makes you to see God on a better position than anything. Gogokonya korora Nyasaye buya buna otanya komorora rinde. After the death of my mother, Ekero baba akwete. now I praise my sons. Bono rero nigo ngotogia abana bane. My sons. Abaisi bane. I've never called them by their names. Tindi kobarangeri marieta. I always call them Daktari, you are here. Nkobarangeri ng'a munyagitari no omora. Come on, are you here? I, the spokesman, you are here. Nayo omong'onogeri no ora. So that we need to coin the best words that can bring our kids closer. Erio tonyare korosia amang'ana amaya ayarareta abana baito This ang'e came mono. after mama departed. Aya nigo acha ekero baba akure. I was unable to see the importance of using the good words for your kids. Tinakarorire eng'encho yogotumeka amang'ana amaya ase abana baino. By the way, abasacha moratiga mbatebe. Motachencheti gotumeka amarieta amaya kogombia abana gokutura enchara. Wazee mlioko hapa, msipoanza kuwasifia watoto wenyu mtakufa njaa. Ng'a yambu yole Namuita ya gachia obwatoke nenda uache, mugatione muite kijana wangu wa katikati ekieni kiane mutangione ngio tagotebera yagonkoroti batangi bara aya ninche eh. embeo nariera utebuya Ukiwasifu upepo utaanza kupunga vizuri. Tata nonyiwete omochokoro one omwana obonareria one konkoroche yandoche nyoko gochia omoisi inche onkwani yanje mogisangio aye ne enkoro yane gokonyora nonde nere kwamatebi naye ne enkoro yane gokonyora nonde nere kwamatebi naye ne eriso riane omwana gakorwa agwo nasoka iga amanyete ng'a tata mbuya akorete naki mbuya bono mwomete ng'a abaisi mbuya bare gwakorire kende nkei. Hello? Hello. Abasacha mora mwa- mwanyigwa? Ng'a ng'ai nyoka agenda. Bwatoka obosensi obwo ase erieta riang'o? Ria Yesu. Motogi ng'a ng'ai omwanchi one ma nomoroka nyoko ng'ai omwanchi one nyoka agenda. Otang'anetie Nonya nabaisiko bagokina bagoteba ng'a omonto oria namwama buna amwamete, nanchete ng'o? Nanchete mama. Naye embe egouta riria bagokera kobachire nka, tibari gochirigeria mobuko. Bagosokia ekebeti kionsi igo, obeke erubu ogotebia omwana, bono riria abasacha mbare ng'a mwana koegwa erubu, omwana one agokoa eribu? Eh, wakati unasifu watoto na kupenda mama yao, upepo unapunga vizuri. Korwa mama arueto, nari namanya ng'a ogotogia nokw'eng'encho. Tangu Nari mama alipoaga narora ndio nilianza kugundua erieta kwamba and the kusifia ni power muhimu. of using the right words for your children. Hello? Igo mwatumeka amang'ana amaya ase abana baino. Korera mama omino buna arure, nabo omanyete tare gokoroka chochi. Akibore. Tare gokoroka. Mama yako akwa na kuita George. Nekero nare korunka ngosoka gochia geita egeita akoigora agoteba ng'a mwana one tiga nkoigorere egeita, na amagoro nakamora okoigora egeita akegoteba ng'a okwagenda lakini nkere ntaragotebia. Inywe omogati one, Hebu nisikie kijana amabere wangu wa katikati. taraakanwa, na esabuni naroche yaerete, na amaguta kwang'a abaisi bamino abanene oboyio bagakora, igo rora buna ogokora, ong'e epacheti. Nasuka ake igo nang'use wallet korwa aa, namoereria koboria gotaiyo. Nkanyora ekero nkomotomera esimi, abaisia abache korwa noo baraboga, Bamanyete buna pi. chiaturungana etageka eyemo, chiarutirwe gochia aa. Chiachire. Ogoteba ng'a ndorera ngochiria basta mbekerete, inchikoreti naki? Nchiyo. Nchiyo. Nacha nomona igo oteba ng'a tata one mogati one naye mbwate. Bono omonto kagotogirie igo, inki giatigara omobuko naende? That's the time I saw the salvation and the power of a mother. Amen. Nyasae abakonye abana b'omong'ina Tabitha. Mungu awabariki watoto wa mama Thabita. Morore igoro buya bono. Muanze kuona mbingu vizuri Inwe sasa. mwanchete nyoka ake, moche morore. Kama mlikuwa mnampenda mama yenu kidogo, sasa mtaanza kuona. And let me be categorical with no apology. Tiga mbatebie ekeene ntari komogia. Korera, onde taiyo orabwekane nyoko. Hakuna anayeweza kufanana mama yako. Na baba nyoko moke, abwo naba nyoko moke. Hata kama ni mama yanyu wadogo au Naba ni ne twin ya nyoko, oyi nyoko mama yanyu moke. wadogo. Mama! Mama yako ni Mama! mama yako. You will Hakuna never aliye find kama a mama mother yako. like your mother. Hakuna aliye kama mama You'll yako. never find her anywhere. Tokomonyora ande onsi. And you know my mother was unique. Mama narenge obweng'encho yaye. M- Miso nani yuko hapa? Mama Ogora. Omong'ina oria bw'ogora Ale narari. kugoita gokorera nere ochaka korera. Anakuchapa ukilia na yeye anaanza kulia. Gokomoboria ngi okone gaki inche nkoigunde ng'aka abana bane erio okoereire. Nogenderere korera. Yeah. Morayo no nyancha norere. Hauwezi. Ogokorera nere ochaka korera. And Ukilia I na could yeye see anaanza kulia. literally tears. Nilikuwa naona machozi yake Inamaanisha nini? waziwazi. Ing'encho ya ningi. Ali tata ang'iti takang'ita buna eng'iti abasacha aba. Baba alikuwa ananichapa kama nyoka. Achi motige goita abana buna ching'iti abasacha more moyo. Nyaye koimogetie endati igoro morisia, genda otige pi. Nkabori father equation card notunga inki togosasimera rero abanto bare esabato ng'a ekebungo. Agantebia mbuya, kang'ira obisi akang'aka chindoe 86. Inki akong'akera? Imogusii ki otabwati obororo? Ngochi gosoka isiko, nkanyora noo ritobo ririre Nyasaye ambekerete gesieri ego ekero nasokire korwa abo. Omogusi ekero obororo bwachire igoro, oborandi mboro. Mborandi. Abande bara bagoteba ng'a Kisii ng'a uchungaji. omanyete aye empastor, gwatacha pastor omotugoro, omanyete aye pastor. Ira ng'ora, tiga na obosensi obo. Pastor tabwati amanyinga, Tari igoro. amache akoruma aa, gose na oboke bokorwa amabere ime aa. Go slowly. Ayio tindi goonchora. Na abanto bara they have taken oborandi, bono bagotacha omorandi, tori kobaa. Goika ong'anye korwa pa amanyinga aye engoko abwate gose na nini. Nkarora omorandi onde aba mbamanyete. Gasoka isiko akabogoria enyimbo gocha, agateba ng'a soka, oirete na echeche. Twa! Twa! Oyo mpastor okong'aka, aye kura gochia abwo ng'a mpastor ong'aka. Abanto bateba ng'a pastor gote nere mwanyabanto. Ng'ai enyimbo yagure omobere gose teragwa oo? Tiga nakoba korigia egento motubere oo ng'a oyo nomorisia. Gwasukia oboremo 100% oyo nomorisia. Echo ekobora bwoo gesieri iga mbwa omorisia. Chingoko chigokwobwa beka bwa omorisia. Na omorisia omana gocha ng'a mochenu Nyasaye eubi nere yaretetwe bwona ao We must begin to understand. Goika tomanye. Bono ekero nasoka gesieri nomanyete mami nilitoka Nkanyora rigena riria, naende omosongo akong'aka chindoe seito, onamoborie ng'a ogotumoka Esabato na Jumapili ng'a ekebungo. Inche nanyora agasakara aba SDA bakorania. I was not an Adventist. Nanyorire mbo ribaga akong'eresa, akang'aka oroe, naende orenge omonoru. Akang'aka ororome, nkagunsa. Aande naende nanyorete ng'a omonto omotambe buna oyo, tenena ake oyo nomorisia ni Bradley. Oyo tomorwani igoro aa, irana nse aa. Igoro aa takoruta gochia aria orobago ronde. Ekero ang'aka oroe nkagu iga iga, ngoeta amagoro anse rikagu igaa, ngasoka gochia isiko. Nkonyora ritobo risuko ekero narinyora, ngateba ng'a Omonene aye nomwegenwa, you have put a weapon yane na omosongo oyo nkororana tore. When I went back, ngaaka omosongo rigena nare komoita pi. Ekero namwaka, naende onang'ana iga, nkoganya kwarenge esukuru eye, ekerundo mpaka nka. Amang'ana amabe iga agoika otaraika. Ngoika ake onyanche omorai one, buna naika iga, yane aye kwatoreteire okoragererigwa seito oyio tata. Tindaika. Omong'ina eh tiga omwana araika tomanye nki kiare. Akambeka akang'ita buna omonto ogoita eng'iti. Ekero ansusura, mama okomokania, hee gwaitire omwana bobe. Bagaka baria ba kare agantigana agachaka mama. Agatitora mama omoisia ore form two. Akamana gonseri gochia sobo mama, bono togaseri gochia sobo mama. Bono bomame korwa bagoteba ng'a oyio noria oserete buna ng'ina. Momane gontebi ng'a Nyasae ogwancha abasacha aba tokobaruka abatata. You are very foolish sometimes. Nyasae atokonye torore Nyasae. Mungu atubariki tuweze kumuona. Abagaka mbara inki obogaka mbogaka ki bono gento kiro bono obe toba ntokoragera nka omwanyigwa bogeka akang'ita bobe naende aganseria gochia sobo mama bono tokogenda mama akogenda gochia aria nobwate nyoko rende ng'a oyi nori basereti buna ng'ina see the humiliation. Naki gekogera mokoinkorokwa omwana o Nyabonyi because I never accepted. Noborandi bokogera omogaka oyio inyoe tari oborandi onyancha ndamobeke inse moererie ase atari kobwata. I go home and take my father, we go with him wherever we go. Kila Alhamisi ninakwenda nyumbani, namchukua baba yangu, tunakwenda kutembea. And I'm happy that even the mind is rejuvenating. Ninafurahi kwamba hata mawazo yake inaanza kurudi. Musa nyiguga. Ndugu Musa, nisikie, Mukao mukao. mke wako ni mke wako. Ekere gucha ya iso na mukao Inapofika baba yako na mke wako, morokie geita keria soka sago soka. muonyeshe ile, ule, lile lango aondoke aende. I'm telling you, I know what I'm saying. Ninawaambia kwa sababu najua kile That ninasema. mzee and the woman, they have sacrificed that now you are men of weight. Omosacha oria amo na omokungu oyo oraire ba- Igo bono ng'obwate experience timbwate omwanyi gung'ankeia ng'ina monto inche my wife nomorandinde ng'a kuyaikeire na mang'ana tata don't even be closer. Igo namotomete like yesterday I'm not there. Go be with dad genda nentereba take him out. Bakagenda nere Kisumu bakairana. Ng'aito komoira moyarigereria macha ari buna akona gotara igo buna akona gotara akona gotara bakamubeka ensu bakariamo ngateba ng'a omotumwa atigari motamani tikoria ino nyombogoreri baka. Na inche indie tari nkorinde ekero igetaosarekire bono na inche ngomotebi ng'a dadi nonye nachete omotu bwensu nakoranaki naikera. Abakungu nokona koba balance amatukana gokitoba tebionsi muri rahisi. Wanawake hawaambiwi mambo yote. Aba musacha gutangaza nomukungu onsi ng'a chisoksi mumuro minto naye chinde ng'a naende natomere toyonde dola 100 you will be chased back to this country. Molende tata omino. Mumtunze baba yenyu. Pastor Timbwa issue, take care of that mzee. Mtunze baba yenyu. He has the blessings. Ana mibaraka I see what my father says. Bo lero nkorora ikitata agokwana. Wilta no tana goenda I'm telling you. I went to my house nkarusia ebirogo ebiya bionsi pi nkamokobera mwaye. Mubikiro oche bwonene hall. Ng'a pastor takobeka ebirogo, daddy nkobeka ebirogo. Nkoreta ebiya ira mwaye ebira ni araria. Irania. That is how omwanchi oye ono riraria gote konyora nyamongo naye muri nomong'ina obabere. Onde konyora naro? Chisocks nomaete ase chire. Moche momosiororane. Na socks tamaete ase omogaka oyo nabo. Takobo. Nyasaye abankonyere. Baba nainwe komwachire omochia. Momanye ng'a Dada zangu mkiingia katika mji, you are what you are because of the mother gave birth to your husbands. Mumanye ng'a iga mureke more nona abasacha aba nase eng'encho omokungu oria abaiborete. Embe igoro mwarete kobarusia nywete abogorete. Eh? Omogaka oria siku ase chinchera chionsi. Yule mzee aheshimiwe kwa njia zote. Rosie tamtebo mwaye naro mnere smart egende koba smart mpaka ekero Yesu agokora naki Koirana. That is the gospel. Abasacha inu muraba ng'a omaete tata gento kiaye nkeraje. Nyinyi ndio mtakao wapa wazee wenyu changamoto kwamba mzee hajapata hiki na over the kile. other side, make sure that I'm sending something for you. Please keep it on. Musubati oria rendo omogaka nonye naria ase maiko. Naende naigwa ng'a mamuraire nenyarokeria kogenda bwana mbonareri inche nyigu bigosareka igo ngocha torwana kobe ng'a pastor mbarwana amang'ana akore gento kiagambu buya. Barenga mware koganeria abana aba barende omogaka. Mbuya mono. Father in heaven, we thank you so much. Tata ore igoro twakweneri mbuya mono. Mama has left this family behind. Omong'ina otigire enkeye iga And as maega. I pray that Lord, they'll become a custodian of Mzee Joseph. Twasabire Nyasaye ng'a babe abarendi b'omogaka. So that they'll be a blessing to him. Eri babe ogosesenigwa ase bare. And in turn they'll be blessed. Na barabwo banyare gosesenigwa. Take care of them, Lord. Barende Nyasaye. We come against any powers that will destroy obstruct this harmony in this hall. Twachire mamincha ya nguru chinde chionsi chirasarie okobwatana kore And the omochie devil will never, never, never have a chance. Erio birecha tanyora ibaga rinde rionsi. He will be lifted for the rest of the time. Oimokererigwe igoro amatuko onsi. And Mzee Daddy will be a blessing to them and a blessing to him. Omogaka anyare koba ogosesenigwa ase bare, naye obe ogosesenigwa ase are. Take care of them, Lord. Barende Nyasaye. This is a vow. Nabwo oko nakwo ogosemerigwa This is a covenant. Oko nokobwatana. Help them to keep it till the end. Bakonye barende okobwatana oko goika omoerio. We press them unto your able hands Twababekire ase amagoko ao. and take care of them, Lord. Barende Nyasaye. And give them this victory. Obao obobuya obo. We pray in Jesus' name. Twasabire ase erieta ria Yeso. Amen. Amen. God bless you. Mwana nabasesenie. Last but not least, Ekio omoerio pio. is there anybody here who has never been baptized? No, Mama Kate. Onde narega iga otanya kobatiswa. Who want to make a decision? Oyo origetie anache ekina rero rituko. Pastor, I'm going to pray Omorandi ngochiande ngosaba. because of death of Tabitha. Ase eng'encho y'amakweri y'omong'ina Tabitha. I'll go begin a new walk with God. Iga ngochi gochaka orogendo oroyia na Nyasaye. Is there anybody here? Onde naro. I want to give you the card. Ntagete gokoa ekadi eye iga. Go think about it. Genda orengererie. Make a decision. Onache ekina. Tabitha could have not wished to die, Omong'ina Tabitha taganetie but akwe. death came. Korende amakweri akamochera. Is there anybody here Onde nara. who want to make a decision Ogoteba ng'a nainche nkonachande ekina. because of the death of Tabitha? Ase eng'encho y'amakweri y'omong'ina Tabitha. I want to begin a new walk with God. Nintagete gochaka gotara oboyia na Nyasaye. Is there anybody? Onde nara. Anybody? Onde nara. Anybody? So there is nobody. I'll give you a card. Inche ngokoa ecard. Go make a decision. Aye ogende onyagwe konacha ekina aye bweka. Hello? God bless you. Monene abaseni. So all of you are going to heaven. Igo mwensi pi nigoro morochi. All of you have accepted Jesus Christ. Mwensi mwamwanchera Yesu buna omotori bwa obogima bwenyu. Is that the conclusion? Eku nakwo omo nabo twanachire igo twensi. Is there anybody who has never been baptized? Onde nara otarabatiswa. Never be ashamed. Tagosoka. Make a decision. Nache ekina. It is your decision. Eki na ekina kiao. And it's for your benefit. Naende nase eng'encho y'obuya bwaye omonyene. Lastly, is there anybody? Omoeri pi onde naro. God bless you. Omonene abaseni. I want to invite you to. Omonene agoseni mbuya God mono. God bless you. bless you. Omonene agoseni endugu yane. Thank you, my brother. God bless you, my brother. You just write your name. Okorika erieta riao. mbuya God mono. bless you. Oyo no omobisa makori. Nyasaye agosesenie Have omobisa. it because of mama, you begin a walk. You just write your name and the church that is near to you and your phone number, you give it to me. Oyo okong'a esimi yao ogende ekanisa erang'e naye ye Adventista. Is there anybody again? Naende onde naro. You know, this is the best. Ekeiga nakio When my ekina mother ekina. came out, I've seen a new picture of parenting. Ekero When mama King aruetwo, Uzziah died, narorire ebiche Isaiah was enye able to see yogotoreka. the King of Kings. Isaiah iga aroche omoruoti bwa abaruoti ekere ng'ina arumakwete. Let there not be obstacle before you. Tobaisa gwancha getango kende kebe bosi bwao. Is there anybody? Onde naende naro. Anybody? Onde naro ororo. Mbuya mono. God bless you. Monene abasenie. Makori, I wish you God's blessings. Ndugu Makori twagosabeire omasesenigo ogosesenigo kwa omonene. And I wish to be there anytime you're making a decision closer to the church. Eri naende ningani koboo rituko riria ogochi kobekwa I roche. spoke with Sokoba on Saturday. Nakwanete na Sokoba esabato I eria. left here and I went there. Nkarua nkagenda oo. He's gone. Ochire. Make a decision with heaven. Nache ekina amo na igoro. Make a decision with heaven. Nache ekina na igoro. Is there anybody? Onde naro ororo naende. Lastly, Omoerio pi onde naro. God bless you. Omwana abasenie. May we stand as we pray. Tiga totenenanga ase eng'encho yogosaba. Namleta kiongozi wetu Murayi oito Pastor Nyancha. Pastor Nyancha mogachi oito. Kiwango tokonya ase ogosaba oko. Hebu na utubariki sisi sote kwa ombi. Tuombe. Baba na muumba wetu uliye mbinguni, utukufu, heshima na mamlaka ni vyako milele na milele. Jinsi tulivyo hapa ni mpango wako. Hakuna tukio ambalo halijapitia kwa maamuzi yako. Uliipanga siku hii kwamba tutakuwa hapa kushuhudia kwamba mtumishi wako Mama Tabitha amepumzika, na ulipanga kwamba mtumishi wako Mchungaji Bichanga atahubiri jinsi ya kumwona Mungu wa kweli anayeketi katika kiti cha ufalme. Hivi maombi yetu ni kuwa upendo wako ututawale, neema yako iwe tele katika maisha yetu. Familia hii inapofarijika, jamaa, marafiki na kanisa wafarijike pia, kwa sababu kwa njia moja au nyingine, kila mmoja ameumia kwa kuwa mmoja wetu ameondoka miongoni mwetu. Wanadamu tunaomboleza. Mzee Nyamongo ameachwa na mmoja aliyempenda sana, wameishi naye miaka mingi, wamesafiri pamoja, wamekuwa pamoja kwenye miradi, wamekuwa pamoja kwa kuongezeka kwa kabila lake, lakini sasa mama amemwacha. Tunaomba umpe nguvu ya kuendelea safari hii, ili kwa upendo wako akusifu kwa wakati ulimpa nafasi kutembea, kufurahi na kuishi na kushauriana na kubarikiwa na mpendwa wake. Watoto uliowabariki nao wape ujasiri wa kukubali kwamba sasa mama yao hayupo. Watembee kwenye njia hii wakimtunza baba yao, wamheshimu jinsi wamekuwa wakifanya na hata zaidi. Wamtunze kwa maana sasa yu mpweke, hana wa kuwa karibu naye. Wape uwezo wa kumzuru wakati hata mwingine. Tunaomba pia Baba yetu kwamba nao wape nguvu ya kukubali kwamba kunao tumaini baada ya kaburi. Maana hapa sio mwisho. Ipo siku nayo yaja haraka, utakapopiga tarumbeta, na itawaamsha wote waliolala kushiriki upendo na utukufu wa Mungu pamoja na wale wote waliosalia hai. Tunaomba Mungu wetu utusaidie wote kuona kiti chako cha enzi, maana inawezekana kwa huduma ya wale tunaowapenda tunaweza kupungukiwa kuona neema yako. Inawezekana wakati wenzetu wapo tunawaona wala hatukuoni. Inawezekana wakati wenzetu wapo wanatufundisha kwamba kuna Mungu mbinguni, lakini wenyewe hatujafunuliwa macho kuona thabithi ya uwezo wa Mungu wa mbinguni. Tufunue macho tukayaone yote sasa. Amen. Na ibada ya leo imekuwa ni ibada ya pekee. Ibada ya kufunuliwa macho ya ndani ya kiroho. Yes. Kwa hiyo tufungue macho yetu tukakuone leo na hata milele. Amen. Ndugu mmoja amesikia wito. Sio kawaida kuona watu wakijitolea kumkubali Yesu. Mshike mkono ukasafiri naye, maana uamuzi huu uliuandaa mapema, na leo hii ni kudhihirisha kwa watu wote, hakuna hofu, ipo tumaini kwa kumpenda na kusema wazi kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha ya mtu. Amen. Sasa wape faraja, wape tumaini familia hii na wote tulioshiriki ibada, tukubaliwe kuwa warithi wa ufalme wako. Mengine yote ambayo ni muhimu katika maisha yetu turuhusu kuyapokea sawa na mapenzi yako. Yaliyosalia sasa kwenye mpango wa kumlaza jemedhari huyu mama aliyesimama kwa imani mahali pake mpaka utakapomuita uyaongoze. Amen. Shetani anayepenya penya kwenye vipindi kama hivi na kuwatesa watu wako, tunamkemea kwa jina lako. Amen. Na tunaomba ushindi wa mbinguni. Tunategemea kusafiri nawe mpaka mwisho wa dhahari kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Hello, Pastor Ken. Tulikuwa ekere twa chaka abakwaniri mbuya more naende abatwate abang'a buna twachaga iga inu nabaya nkwaniria ngo yumi nomotebi ng'aye nomuya monteberi gwakorire buya gocha bono abaminto intwe abasani n'abairi b'omogaka Joseph Nyamongo n'abana baye amariko iga agotosemia bosa agotosegeta ng'a rera nabagokora gento kieke nabakorera abageni nabange bagocha enkeye igo chingaki echiga nigo totagete korwa ase eng'encho yokobakonya nabanyora nonye nendagera yokorageria abageni b'omong'ina nabange nabange bantu bagotacha omochio nabange kweri kweri omogambi igo toise goisaransa toimoke gochiari burioka gaki mbuya torakore moroche barenga bagoteba ng'a tiga totige gento erinde mbasabere erinde torwe barenga bari bagoteba ng'a tiga torwe mbuya mono tata nyasaye chinse echi iga abana bao nkoru bare ase eng'encho yogotiga gento geke kerasire efamily eye iga kogenia abageni b'omong'ina Tabitha twakoboririe kera oyomo okorwa omosesenie taremerwa oko bakorwa korende oigore chinchera chiaye n'ebiita bia igoro moumurare amasesenigwa erinde nere ankianyora oyo gotena nere ase bokong'u bonde bwensi morembo otigo bamo na intwe ase erieta ria Yesu Kristo motori oito. Amen. Bono abadikoni bari bane n'abadikonesi iga mokoimoka ase obonge erinde moete n'ebitabo torue ekere twarure tokore gento kieke ekere twarure tumanya korwa ororo totigere efamily ekwerende ogoseseni gwoko Nyasaye abarorekanera ango ababwatesi nenamba mogotuma ebesa neyi ase bari baragani gotuma 0721 781 619 0721 781 619 erieta rigocha ororo George Nyamongo nere efamily echorete okobwata ebinto ebiga erinde amanya kobibanga renta baba nchake erinde omanya kogenda gochia abwo ntotangasa totari korwa mbuya mono mbuya mono mbuya mono aba Rai baito ba badikoni buna bagoeta igo, beka ango 0721 78 16 19 0721 78 16 19 George Nyamongo nario erieta rigocha. Igo genderera korwa igo, gaki kamoranche eh, intwe abamwabo Tabita ase okwegena, nintwe abamwabo egekora naende nacha nkanyora ng'a obosani bw'obokristo bore obuya goetania, oboiri bw'obokristo bore obuya goetania obw'amanyinga. Tari bo gaki? Ee bono. Abanto bang'ikire ang'e naende batenenire nainche mono nabankoumera nabarabwo ase okwegena. Ee, abairi nkonyora ore mokabunete chimbago ne chingoko. Ee, beka bono gaki buya buya, beka mbuya mono, naende omonto gakorwa motebi mbuya mono Nyasae agosesenie. Mbuya mono, mbuya mono abanto baminto, mbuya mono baria mogendererete korwa mbuya mono, mbuya mono aye karue titobwati gori tobegete ng'a eye nero tokorwa. Ee, ee ntobwati gori tobegete ng'a eye nero tokorwa, buna twacharera abageni ba Marita, onye tobwati naende tari bobe, onde taiyo okogoita. Lakini kobwate gake, munyore aye gake, orue mbuya mono, abanto baito mbagendererete kwearigania, orue ase eng'encho gitogosoka korwa iga iga, nabo oranyore kende kiabaremire, Bagoke ng'a abanto baminto mbache iga abatosirire na gento gete. Mbuya mono sana, omorisia natagete korwa iga aba. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you very much. Omonene abasesenie, chibekeranie amo bono, erinde erinde tobaererie gochia aria. Mbuya mono. Ntango. Echi iga, echi iga buna mwateba nche ochia okoegwa, nonya echi nere okoegwa chionsi, erinde orore oyo omose okore ekwerende. Bono tiga ng'ererie omorandi Aa erequest yachire aye efamily. Omwana bw'enka eye iga are taracha, mwarora omogaka oria otenaga iga okorokwa Kibagendi. Natebigwe omogaka oyio okorokwa Nyamari korwa taracha, tenena ngokwanie abanto ogokwani gwoka. Ogokwani gwoka iga totaraereria omorandia, that is a special recognition, naende pastor aetera korwa ase ende ekora taracha abwo noo seito, omwana oyo nseito are oyo. Omwana oyo omonene bw'omogaka oria. Kwania anga igo ogocha gocha arara, inchuo ango gocha kebageni. Eh, oyo nere obwate omwana, obe tari ere, oyo Nyamari. Eh, oyo Nyamari, omwana oyo iga nsoba are. Mbuya mono Nyamari bono inchuo okwanie abanto endugu yane kwa niaba ya abanto bonsi pi bataracha, abanto bataracha mbora? Eh, kerese nyinde nakaba represent ritene nango mororekane abanto bataracha. Mbuya mono narorire onsembe gati aria maria kerandi ma mbuya mono baba ma buna otugekire igo igo mbuya okare etabia ya Tabitha nere ochiete rero gochia aria. Mbuya mono, naende mbuya mono ase ribaga eri iga, inche inche Nyamari buna mwaigwa pastor akwana, inche kibagendi akorwa nyuma, igo omenyete iga aria Kitale, ase amang'ana aya iga, amang'ana amakong'u. Naro andetete korwa aria. Nacha aa ekero nabwate obokong'u, engaki ende gochii gochia aria gotamba, mokoyo one narenge ororo, mokoyo one naro agasiria omomura, twachete, igo nkarora ng'a tiga ang'ete iga iga ndore mama. Oyo igo orarire. Igo ase kwa niaba ya abanto bataracha, efamiri yane, Efamiri yaito ya omogaka Nathan Gekonde oyosirete na Rebecca Kemuma, igo togosema ng'a pole ase omogaka tata Nyamongo Joseph, Pastor bao Musa na abande bonsi. Nkorengereria nacha ntwagamba na omong'ina sana. Tokagamba na omong'ina, na omong'ina agakwana ya kwamba ng'a inche nkobwena nde. Togasaba, togasoma chibuku, tore na pastor, pastor was there, madam pastor was there, I think remembered me so much. Kwa hivyo nasema pole sana. Naende narorire my sister korwa Bosongo aria, Anna, you can just wave. Thank you. That is my sister korwa Nyamataro iga aria. Kwa hivyo igo ngoteba pole, tiga Nyasaye abagate, tiga motware obwanchani boria mama abwate ase more, na ase abairi, iga arenge omong'ina orenge omuya, iga anchete abanto bonsi. Kwanza my mother before he, she died, alikuwa wanapendana sana. Kwa hivyo kwa hayo machache na mengi, naomba ya kwamba Mungu awe mfariji mkuu katika boma hili. Kwa hivyo asante sana. Mbuya mono omokuyu tateneneretie abako bonsi pi buya. Mbuya mono, mbuya mono ah, abanto bataracha naende goikera iga iga without much ado iga tokoirania program ase omorandi bwe district nere ogototebia buna tokorwa orogongo na orwao baba. Asante pastor ase ogotoraa buya, naende tiga mbakwanie abanchwa mbare bacha magega ase erieta ria Yeso, bwairire buya, bwairire naende, mbuya mono. Intara akera mbuya mono econference and my fellow colleagues, nabo naigure ng'a abageni mbare bacha. Korwa igare mbare bacha abarisia, ekwaya, nkaimore teri nango. Korwa igare teri nango, abaigare, no pastor George Nyamongo agokora, ayaya, bono nkaete nabo more naintwe mpaka tokore, si mtakuwa nasi? Kama mtakuwa nasi then what I can do, ase eng'encho ya recognition nabo nare kogania abarisia boka bacha, coz mbare barasoke, ba tobamanye, the choir you can sit down. Abarisia baito inchwa, nimaete ng'a mbare bagosoka babamanye, karibu sana. Pastor mbuya mono, ntwakwana kare, natakorete abarisia bacha magega, morisia. Inche tiga ntebe ng'ora, pastor, pastor oito, abapastor baito, pastor Bichang'a mbuya mono ase ring'ana eri. Ring'ana eri riatotuomanire lakini rende, nabo togoteba eng'ora, naende igo tore amo nainwe kabisa, ase eng'encho nabo tore aba, naende ntobwate ekerengererio ase eng'encho ya omorisia oito naende osirete korokwa okwoyo, igo bake naende nabo toratanekane. Mbuya mono mokonyo pastor na pastor bwe district ase ogotunyora ribaga, na omorisia Reuben Ongori, omorisia omotang'ani bwe ekanisa ya Ribwago, eyemo yabo chikanisa chia pastor ase Igare district. Pastor na efamiri, pastor baito korwa econference, abashiriki ba kera eng'encho, tiga twancherane ng'a ring'ana eri na eriaito, mama tiga atorarere buya, Nyasaye tiga abaseni mbuya mono. Mbuya mono abarisia, tianga ndore director yekwa gaki, mwancha iga mwacha director, where is you? Director? Oh, madam tu eh, sawa. Bakorere iga maria madam mbuya mono. Thank you sana madam mbuya mono ase eng'encho ogente korenda abana abwo bare buya naende bagototerera buya nonya ase edistrict yaito aria, eyio ne ribwago ase omorisia akoraa bakobwatana na omorisia David. Nyasaye tiabaseseni naende pole ase efamiri. Thank you. Mbuya mono omorisia oyo obeire kera rituko buna ngocha nabo nkomonyora timanyeti ng'a pastor tari emeremo emiya, nere oirete mpaka chicon conference chireport every everywhere you are there. God bless you, na abande mbuya mono korwa igare mwabeire aa. Throughout, nkobarora nde rioka. Nimaete ng'a enchara yarire abanto, na enchara kore yabarire, nabo ebwenerete twayerere, tojari afya na baria bare ase omobaso igoro. Nabo nare ocha goteba ritang'ani momanye ng'a endagera ere enyinge, naende nabo riria mogokora ki? Mogokora. After twakorire, igo tokogenda, tobeke elaini rogoro aaria, abapastor na efamiri bagotang'ana, korwa abwo togosabu togocha maata. Sawa, nkoande omorisia abatebi ng'aki bakobasabu. Bono tiga mbariganie naende mbatebi ng'a baria morasoke, Nyasaye abasenie because ninde am very sure ng'a mbare baranyarekane basoke, ase eng'encho y'eshughuli chiabo. Nyasaye abasesenie ase eng'encho mwabeire naintwe, eye na ekanisa engima yarenge aya yanyosia tu. Abwo noo omong'ina Tabitha arenge goshiriki, naende noo twacha twensi igaa, buna nabwate chikanisa chinde chigakare ase chikanisa, yaani ase amatanga tobwate amange ase edistrict. Igo Nyasaye abasenie amo ogosoka, nyosia tu onde tasoka, noo tokobaa mpaka rituko riere, nonye gingosoka shortly ase eng'encho ya omorisia Anthony, Alafu ning'ire maete ng'a abapastor mbare baragani kogenda osokobe, nimbakoba ake then I'll be back. Tiga ntebe iga mbuya mono abapastor ase eng'encho yogotiga chidistrict chiaino mwachicha ase eng'encho yokorwa eng'ora. Abarisia bane mwensi barikiwa sana kwa kazi nzuri na Nyasaye nabamentere. Let me go to the conference, our leaders from the conference. Mbuya mono ase engencho y'emeremo emiya, naende buna mwaika igaa keranyarekane mosoke, Nyasaye abasesenie, komorabe naintwe, you are welcome. Pastor Bichang'a, thank you so so much and very much because of what you've done, nkagete ng'a enkoro eyemo gocha gotoreka tari gento kere rahisi igo, igo gwakorire emeremo emiya naye nobwate emark, na omong'ina Tabitha, nere goetera ase ogotimoka kwaye, egento nkebetie ekiya. Igo Nyasaye tiga abaseni, Nyamongo's family we are together, mambia nario tobwate send off yomoerio, eyio ekobera Timiza ase abarasoke, esukuru nere ekorokwa Timiza. Tutakuwa huko kwa sababu hakuna nafasi hapa. Na Mungu awabariki wakati nitapatia mzee wa kanisa Yabesh aweze kutuelekeza vile tutaenda kwa mankuli. God bless you all. Karibu sana, totebie ase togochi gochia. Mbuya mono pastor ase ribaga. Bono tiga to tobwati utaratibu, moranche naende toigwanane. Pastors bagosoka na pastor omwabo aria bagende mwaye aria, bakwane nkwana emo onye mache aroo banywe bamane gosoka bagende naende seito maate. Alafu kobwatia abwo nare gosaba abaminto abanyosia, na baria tore ama, komoranche morae abageni ribaga, abageni bagotira gochia aria basabigwe, bagokoora, alafu naintwe mana kobwatia korwa magega, ekero twarora ebinto bionsi biabangekire. Bono nabo nare kobasaba ng'a tokobwatia utaratibu eyio, gonko na gosaba omodikonesi oito moka inchuo ngocha, ekero atosabere, togende ase endagera. Baada twakorire abanyosia tunto tigara tobange ekwera ntomanyete abageni na abange bagocha, naende mbuya mono ase ogocha gotoreresia na gotobwatesia esabato ya rero mbuya mono. Wacha tuombe kwa ajili ya chakula. Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, Baba tunakupa sifa maana tumepokea chakula cha kiroho, napo tunapoenda kupokea chakula cha mwili, Baba tuombe ukaweze kibariki na wale ambao hawana, Baba mwema kaweze wabariki pia. Ndilo ombi letu kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. Omusore nabo nare goteba ng'a pastors kobakogenda, nabo.